Сарсыардаҕыт сэргэх, күҥҥүт көдьүүстээх, санааҕыт күүстээх, доруобуйаҕыт этэҥҥэ буоллун. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа нэдиэлэни бука бары үөрэ-көтө көрсүөххэ. Үтүө сарданан саҥа күн биэрии быһа эфиргэ бэйэтин саҕалыыр студия Пелагея Буртахованы Жулс Иванов үлэлиибит. Бүгүн хассарда эһигини кытта бииргэ баар буолуохпут. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн санатабыт, бүгүн пульмонолог быраас күнэ манан сиэттэрэн биһиэхэ быраас ыалдьыттыы кэлиэҕэ, онон ыйытыыларгытын эһиги эмиэ бэлэмнии олорооруҥ. Ону тэҥэ бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт, дьэ күндү көрөөччү токкуйдаан көрөрө, ханнык нэдиэлэ күнэ эйиэхэ быдан чугаһый, ханнык нэдиэлэ күнүгэр эйиэхэ тугуҥ барыта табылларый уонна ханнык нэдиэлэ күнүн эн сөбүлүүгүнүй? Маны баһаалыста суруйан ыыт, оннооҕор дьулус, сорох дьон хайыыллар эбитэ, билэллэр эбитэ. Ханнык нэдиэлэ күнүгэр төрөөбүттэрин эн билэҕин да холобур. Мин Эн булаана ол. ыйгын, күҥҥүн эрэ билэҕин дии. Сорох дьон оннооҕор ханнык нэдиэлэ күнүгэр төрөөбүттэриттэн кытта ки гороскоп курдук эмиэ оҥоһуллар эбит. Онон баһаалыста суруйаҥҥыт ыытаарыҥ бу нүөмэргэ. 8 94 279 сүрбэкки 612 нүөмэргэ биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, ону ааҕан иһитинэриэхпит дии. Оннук. Халлааммыт бүгүн Дьокуускай куоракка сарсыардаттан кыратык ардаан ылла, былыттаах курдук. Ол эрэн отто бүгүн эмиэ сылаас күн кэтэһэр дииллэр. Халлаан туругун улуустарынан эһиэхэ тиэрдэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 2-9 градус сылаас, күнүһүн 7-13 градус буолуоҕа. Илин эҥэр 1-8, күнүһүн 12-14 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 1 градус тымныы, сарсыарда 6 чаас туругунан күнүһүн 4-7 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга 4 градус тымныы, күнүһүн 2-5 градус сылаас. Өлүөнэ ылын тардыытынан 9 градус сылаас, күнүһүн 9-12 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 2-7 градус тымныы, сарсыарда 6 чаас туругунан күнүһүн 6 градуска диэри сылыйыаҕа. Халыман дигир улуустарга 1-9 градус сылаас, күнүһүн 3-14, Дьааҥыга 5-9, күнүһүн 5-16. Хотугулуу арҕаа улуустарга 3-10 градус тымныы этэ, күнүһүн муҥутаан 1 градуска диэри сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус сылаас, салгын баттаһына 736 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар быстахтык ардыаҕа, тыал соҕуруулуу арҕааттан секүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куоракка 12-14 градус сылаас буолара сабаҕаланар. 14 градуска тиийэ Дьокуускай куоракка бүгүн сылыйар диэн эттилэр. Тараас кэтитти сотору кэминэн өрүспүт бараары турар буолан халлааммыт инник уларыйааччы дии. Кырдык тымныйар. Оннооҕор тыалырар. Хаардаан далар түгэннэрэ баар буолаллар. Онон оттон өрүспүт аастар эрэ, оттон номнуо бу субуотаҕа, батта бу субуотаҕа ыам ыйын 22 күнүгэр самаан сайыммыт эргиллэн тиийэн кэлэр Ньукуолун күнэ буолар. Онон үөрэ-көтө саҥа күнү тэбис тэҥэ саҕалыаххайыҥ, оннотон сөбүлүүр нэдиэлэҕит күнүн эмиэ суруйаргытын кэтэһэбин. Уонна бүгүн биир эмиэ үөрүүлээх сонуннаахпын. Ол курдук биһиги телевидениебыт уонна араадьыйабыт көмүс куолаһа Эдуард Рудых бүгүн төрөөбүт күн онон коллегабытын итиитик истинник төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, доруобуйаны уонна бары үчүгэйи баҕарабыт. Республика сүрүн сонун салгыы көрүөххэ. Эфирге сонуннары көрөҕүт студияға Елизавета Васильева үтүө сарсарданан. Бу күндэртэн саҕалаан Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан Дьокуускай куоратында Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторугар маассабайдык быһыы туруораллар. Ил Дархан киин куорат поликлиникаларын уонна балыыһаларын кылаабынай быраастарын кытта көрсүһүүтүгэр вакцинация тэтимин түргэтэтэргэ соруйда. Эпидемиологическай балаһыанньа тупсубатын оннунан турарын бэлиэтээтэ. Ыалдьааччы ахсаана үрдүүр, ол да буоллар республика быһыы сөп буолар ахсаанынан хааччыллан олорор. Инникитин өссө 5 тыһыынча дозаны аҕалыахтара. Онон прививка туруорар бригадалар элбиэхтэрэ тиэннэ үгүс киһи сутуллар сиригэр киин куоракка уонна Мэҥэ Хаҥаласка үлэ эрэ күнүгэр буолбакка өрөбүллэргэ эмиэ сарсыарда 8-тан киэһэ 8 чааска диэри үлэлиэхтэрэ. Маны тэҥэ Ил Дархан республикаҕа хааччахтыыр миэрэни киллэрии туһунан саҥа ыйаах таһаарда. Докумуоҥҥа ыйылларынан оҕо атын нэһилиэнньэлээх пууҥҥа айаннаатаҕына, холобур Дьокуускайтан хайа эмэ улууска тиийдэҕинэ, төрөппүтэ олохтоох дьаһалтаҕа биллэриэхтээх. Оччотугар оҕо 2 нэдиэлэ устата кэтэбилгэ сылдьар. Маны тэҥэ сокуоннай сааһын ситэ илик нэһилиэнньэ ыалдьар үксээбитинэн ыам ыйа бүтүөр диэри оонньуур аралдьытар хостор үлэлэрэ бобулунна. Итини сэргэ дискотека, караоке уонна үҥкүүлүүр сири тэрийии эмиэ тохтоото. Банкеттыыр саалалар киэһэ 10 чааска эрэ диэри аһаҕас туруохтара, артыыстара ыҥырыы эмиэ көҥүллэммэт. Хат дьахталлары дьиэттэн олорон үлэҕэ көһөрүөхтэрэ, онтон үлэ биэрээччилэр үлэһиттэрэ мааскалаах дистанцияны тутуһа сылдьалларын хонтуруоллуохтара. Дьиэ иһэ 2-4 чаас буола-буола сууйа-сото дезинфекциялана сылдьыахтаах. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан паром быһа холоон ыам ыйын сүрбэ бэһис күнүттэн саҕалаан сылдьыаҕа. Онтон Алдан өрүскэ уу суола сүрбэ үһүстэн, Бүлүүгэ сүрбэ алтыстан арыллара сабаҕаланар. Паром сырыыта көмүөл мууһа хайдах устарыттан быһаччы тутулуктаах. Бу туһунан транспорт министерствота иһитиннэрэр. Республика үрдүнэн барыта паромнар 16 сиринэн сылдьаллар. Уопсайа сүүрбэттэн тахса тэрилтэ 4 паром үлэлиир. Быйылгыттан Аллараа Бэстээххэ массыына мустар сирин оҥорон саҕалыахтара, манна грузовой көлөлөр тохтууларыгар туспа сири тэрийиэхтэрэ. Билигин миэстэтигэр 16 тыһыынчаттан тахса куб кумаҕы аҕаллылар. Үрдүгэр таас кутан суоппардарга табыгастаах оҥоруохтара, үлэ от ыйын бастакы күнүгэр диэри түмүктэнэрэ былааннанар. Ону тэҥэ Аллараа Бэстээх өттүттэн кытылга тиксиини бөҕөргөтүөхтэрэ, билиитэ ууруохтара, кумах кутуохтара. Дьокуускайга Арктика драматургтарын кыһата диэн киэҥ хабааннаах бырайыак үлэтин түмүктээтилэр. Бу медиа-оскуола чэрчитинэн интернет ситимин нөҥүө Арктика тематыгар суруйар, айар-тутар дьон баҕалаахтарга маастар-кылаастары ыыттылар. Төһө да бырайыак үлэтин түмүктээтэр, маастар-кылаастары интернет ситимигэр киирэн көрүөххэ сөп диэн тэрийээччилэр этэллэр. Маны сэргэ хотугу эргимтээх олорор норуоттар литератураларын уонна драматическай айымньыларын тула аһаҕас кэпсэтиини ыыттылар, баар кыһалҕаны тылбаас көмөтүн туһунан ырытыстылар. Дьоннор бу мастер-класстарга сылдьыбытыннар наһаа элбэх эбинилэр дии саныыбыт. Уонна проекпыт биир сүрүн сыала ити мастер-класстары камера устаан, монтажтаан, интернет эйгэтигэр хаалларааһын буолар. Уонна ол санан икки сыл улахан сылбыт бу саха драматургиятын сетнүҥ интернет сетнүҥү аан дойдуга биллэрэ сатыыбыт. Ол аата бу Саха Республикатын имиджигэр имиджин хайыннарар үлэлиир проект буолар. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Кииритэлээхпитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ манан номнуо илдьиттэрин ыыталлар. Мин нэдиэлэ күннэриттэн бээтинсэни ордоробун, үлэ нэдиэлэтэ бүтэһик күнэ диэн суруйаллар. Сэргэх сэрдэнэ олуһун диэн ордоробун диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Оптуорунньугу ордоробун диэбиттэр уонна оптуорунньукка төрөөбүт эбит. Үрбэт үрдүс чыыһыла 1963 сыллаахха. Айти төрөөбүт күнүн нэдиэлэтин барытын билерлер эбит дии хорохтор. Ити курдук эһиги илдьиттэргитин ыыта тураарыҥ Пелагея Дьулус үтүө сарсыарданнан мин сөбүлүүр табыллар күнүм пятница. Хадары үгүстэрэ бээтинсэни сөбүлүүллэр эбит. Оттон мин биир бэйэм тоҕо эрэ бэнидиэнньиги ордоробун сөп. Тоҕо? Ол буллаҕына маннык Киһи бэнидиэлликкэ кэлэн баран бүтүн маннык нэдиэлэтин барытын былааннаан кэбиһэр. Холобур, оптуорньукка бу үлэни билэ оҥоруохтаахпын, эрэдэҕэ диэн баран хадара былааннанар. Хаамай былааннанар күнүм бэнидиэнник ол иһин хадара ол күнү быдан ордоробун. Онто бээтинсэ холобур тигинээн кэллэҕинэ били икки күн хынньалан кэнтэн эмиэ бэнидиэннигин хостон эмиэ тиийэн кэлэр буоллаа. Ол иһин биир үөрэҕин диэккиттинэн. Онто мен Мен була чэппиэргэ, тойдакка чэбдик чэппиэр. Хадара үлэни бүтэн эрэр. Бүтэн эрэр курдук аха, уонна хадара маны үчүгэй баҕайы атмосфера кэлэр. Уопсайынан. Аха. Сеп оттон билигин күндү көрөөччүлэрбит кэтэһэн күүтэн олорор буолуохтааххыт бүгүҥҥү күҥҥэ сулустарбыт тугу кэпсииллэри, гороскопка түгэтэллэри, ону истиэххэ уонна көрүөххэ. Хой бэлиэлэхтэр, бэйэҥ көрүүгүн, санааҕын туруулаһыаҥ, саҥа билсиһииттэн, күүс үлэтиттэн бу күн туттун, күннээҕи үлэннэн дьарыктан, салалтаҕын кытта мөккүөргэ кииримэ. Оҕус бэлиэлэхтэр, соһуччу уларыйыы күүтэр, үп-харчы балаһыанньата уустуктардаах, доҕотторуҥ, аймахтарыҥ сүбэтин иһит, хайа да түгэҥҥэ холку буол. Игирэлэр, урукку иэскин төнүннэриэхтэрэ, эбэтэр тугу эрэ сүүйүөҥ, суохтан баар оҥоруоҥ, барытыгар табыллыаҥ. Рак, ыраах айаҥҥа саҥа сири көрөргө-истэргэ табыгастаах күн, онтон олус дуоһуйуоҥ, дохуот кэлиэн сөп эрээри бэрт эрэйинэн. Хахай, хайа баҕарар дьыалаҕа эппиэтинэстээхтик сыһыаннас, саҥа санаа, иэйии үгүс кыһалҕаны кыайа тутаргар көмөлөһүө. Кыыс, тургутууну ааһыаҥ, өһөс майгыгынан инниҥ диэки баран истэҕин аайы эйигиннэн астыммат дьон эбиллэн иһиэхтэрин сөп. Ыйааһын, албынатыаххын сөп, төрүөтэ суох күнүүлээһини эмиэ баар буолуон сөп. Онон барытыгар болҕомтолоох, сэрэхтээх буола сатаа, оччоҕуна угаайыга киирэн биэриэн суоҕа. Скорпион, салайааччыгын кытта сыһыаны тупсара сатаа, чугас дьоҥун кытта сыһыаҥҥа истиҥ буол, кинилэр баҕаларын эмиэ учуоттаа. Охчут, чугас дьонуҥ этиитин, сүбэлэрин иһит, охчуту араас түгэннэргэ уган киллэрэн биэрии баар буолуон сөп, онон болҕомтолоох буолуохха наада. Чубуку, санааҕын сааһылаа, бэйэҥ сөбүлүүргүнэн дьарыктан, сэниэлээх булугас-талыгас, киириилээх-тахсыылаах буол. Күрүлгэн, бэйэҕэр эрэлин өссө улаатыа, атаххар чиҥник турардыы сананыаҥ, ол эрээри тулалыыр дьон эйигин улахамсык, ымсыы диэн саныахтарын сөп. Балыктар, быстах кэмҥэ харчы өттүгэр уустуктар баар буолуохтара, эбии дохуоттанар туһунан толкуйдаа, салалтаҥ эн санааҕын учуоттууга, ону туһан. Ити курдук сулустарбыт элбэҕи кэпсээтилэр, ото күндү көрөөччүлэрбит киһи этэ-сиинэ эмиэ үүнээйи курдук. Холобур, үүнээйигэ этэллэр дии, ууну куппатаххына хатан өлөн барар дии. Онон сиэттэрэн эһиги эмиэ ууну сарсыардаттан кылаас ууну икки чааскыны хайаан даҕаны тураат даҕаны иһиҥ диэн эһиэхэ сүбэлиибит уонна биһи эмиэ тэбистэҥҥэ эһигини кытары Иһэбит. Иһэбит. Манна буллаҕына илдьип бар, хэп үтүө сарсыарданнан бээтинсэни сөбүлүүр эбит. Тоҕо буолуой дьолус? Тоҕо диэтэххэ, поле чудеһы биэриилэринэн кытта сөбүлүүллэр эбит. Поле чудес биэриини көрөр эбит. Ата биһиэхэ өркөн өй буолар диэм. Аха, күн сырдыгынан көрбүт күнүм астынар нэдиэлэ күнүм бээтинсэ диэбиттэр. Мин Яшабын субуотаны сөбүлүүбүн, иккис кылааска үөрэнэбин. Субуотаҕа үөрэх бүтэһик күнэ диэн иккис кылаас үөрэнээччитэ биһиэхэ тилдьитин тириэрдэр. Субуотаны сөбүлүүбүн, субуотаҕа сынньанаҕын уонна оонньуугун диэбиттэр олус үчүгэй. Билигин былааны күндү көрөөччүлэрбит тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Тахтаах дьон биэнсийэлэрэ тустаах хайабылыанньата суох ананыан сөп. Парламентарийдар инбэлиитинэн ананар страховой уонна социальнай биэнсийэни уонна регионнааҕы социальнай эбии төлөбүрү сайабылыанньата суох биэрэр этэллэр. Сокуон барылын икки сааҕытын Госдума чугастааҕы мунньахха көрөр былааннаах, инньэ диэн суруйар парламентскай хаһыат. Докумуону депутаттар уонна сенатордар оҥорон тохсунньу сүүрбэ сэттис күнүгэр бастакы ааҕыыга ылыммыттара. Ааптардар этэллэринэн, инбэлиит дааннайа федеральнай реестргэ киллэрилиннэҕинэ, быһа пенсия пуондатыгар барыахтаах. Сибидиэнньэни биэс үлэ күнүн иһинэн көрүллэр уонна тустаахха биэнсийэлэнэрин туһунан биллэрии тиийиэхтээх. Маны сэргэ регионнааҕы эбии төлөбүрү уонна эрдэлээн биэнсийэҕэ таһаарыы туһунан дьаһаллары эмиэ сайабылыанньата суох оҥоруу этиллэр. Ар дойду иччи киинэтэ Шанхайга буолар норуоттар икки ардыларынааҕы киинэ бэстибээлигэр көрдөрүөхтэрэ. Шанхайга ыытыллар киинэ бэстибээлэ 1993 сыллаахтан ыытыллар. Азия уонна аан дойду кинематографиятын биир бастыҥ улахан суолталаах тэрээһининэн буолар. Быйыл фестиваль бэс ыйын хүрбэ Хүрбэ төрдүс төгүлүн ыытыллар бэс ыйын 11 сүрбэһис күннэригэр Шанхай куоратын түөрдүн балаһааккатыгар уонна чугас куораттарга ыытыллыаҕа. Онтон Сахабыт сиригэр иччи киинэ ыам ыйын хүрбэ сэттис күнүттэн бары киинэ театрдарыгар тахсыаҕа. Киинэ режиссерунан Костас Марсан буолар. Онтон аар дойду киинэ компанията устубут киинэлэрин санатар буоллахха, Айыы уола, Сайсары күөлгэ, Түбэлтэ уонна Сэмэнчик онтон да атын жанрдаах киинэлэри усталлар. Ити курдук тэттик сонуннары биһи эһиэхэ иһитиннэрдибит. Оттон Сорох дьон манна хоруйалларынан чэппиэр күнү сөбүлүүбүт диэн этэллэр. Чэппиэргэ баанньыктанабыт, ыраас күн диэн этэллэр уонна хайаан даҕаны балык сиибит диэн этэллэр. Үксүнү четверг инник диэн баар булааччы. Дьэ бile уһуйааҥҥа харыттаххына четверг рыбный день диэн буолааччы уонна чэппиэргэ чистый четверг буолаата киһи били хуунуохтаах, тараныахтаах, дьиэтин уотун хомунуохтаах диэн эмиэ ити курдук этээччилэр. Сеп, аны туран киһиги сарсыардаттан турар буоллаҕына киһи хамсаныахтаах диэн этэллэр. Кыра да хамсаныы киһи доруобуйатыгар элбэх туһаны аҕалар. Онон хибилигин биһигини кытары тэбис тэҥҥэ һэрээккэтэ оҥоруҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө сырынан хайран олохтоохторо бүгүн мин эһиэхэ атаххытыгар туһалаах тонустаах күнү быһа сылдьаргытыгар упражнение көрдөтүөм. Бастакы упражнение голеностоптан алыбыт, атах төбөттө. Аммастан үһэ көтөҕөбүт, аллараа түһэрэбит. Үһэ көтөҕөбүт, аллараа түһэрэбит. Онтон дальше круговой движениелар бараллар. Уҥа хаҥас диэки, пят плят хайаттан хаалыырбытын. Биир, икки, үс, төрт, бес, биир өттүгэр, биир, 2, 3, 4, 5. Атаққытын вардағыт. Әме иннин, кеннин, үһә аллара деки. Онна уңа хаңас теки эргите бит эме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аныскы упражнение уже тооппут сүйөолор болор. Бит тооппутун үһэ ката койбут. Онна эми үһэ аллара. Бу упражнение элбэх тухалаах вестибулярный аппарат үшүй. Онна стабильность маннык бире таккытыгар. Хорок дьоннор бүргүччү сыйа үктээчилер. Онна тухалаах оҕус упражнение. Тооппутугар даҕаны эми сырдай эчидэхтэн үшүй байылы. Раз, 2, 3, 4, 5. Антон атақпынулар дауыт. Бері тақпы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Өз упражнение саңлар илибини түптер урабыт. Онна тазабедерine сүйөк бүтүн эме кайыбыт. Хымнатабыт, хымнатан барамыт, тооппутун эме үһэ катабыт. Онна бу атакпытын туора жебит. Маннык ким хатаабат, маннык атаккытын тернехытын хап. Ким маннык бу вестибулярка түшөдү гүлдир, раз маннык барыхытын хап. Туора. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кисадақпын неме, маннык же әтчебит. Туора. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Асыр да күнгүтүн хәрәкеттен алан здоровый болду. Чашы дағаны көңітін хәрәкеттен хағалан бу кин кораппыт болусыттыргар эме хәрәткелер қаюя ытыллалар. Доғырдығы болусыттыргар әйгі холобор алтан арттан хәттен ар часка дері тейеңге хәрәкелехтен сөп бор босқо оны кыйы болусыттыргар эме алтан арттан хәттен арга дері оныттан бу Ленин болусыттыргар эме Ольга Евгеньевна ден инструктор әйеқа бәденліктен субботаға дері алтаны түрдін бес ағытыттан хәттен арга дері хәрәткелең оны бу туймады стадионға әге сүйрі оқытын сөп, сыспа пылақпын алды частан арылар деп алақчы. Онна 9 часка ду, әбәтер ағыз часка дері хеге сүйрі оқытын, көті оқытын сөп. Оннук, отон учуонайдар, онна гастроэнтеролог барастар этеллеринен үгүскүт тебилер болуқта хорохтор билбеккип болу. Хассыр да ахабакка тақсымаң диэн этеллер. Жол курдук бу мин келлегелер биттен итааччыбын хеп хассыр да жутуга хаан келагаты диэн. Хорохтор этеллер бутерброд халбахылаах биликилептаах бутерброд хийбит, эбетер биченне хийбит. Ону кии каяан даганы хассыр да халааса халыгы хихтаага бит. Ити халык. Аха каахы хаамай бу тухалаах диэн этеллерсе. Каны каахы мааннай? Мааннай каахыны боллаганы мен истеппинен тухата хух диэн этеллер. Ол гынан баран тогор огор дахпитта мен мааннай каахынан улааппытым. Ол гынан баран төһөдө тухата Бир бары булу үй тиин кутуллар ди үй билден турар элбэх тухалаах аттиктэ. Олобур овсянка, геркулес инити бартан ханадалаах диэн этеллерсе. Ото билигин биһиги амтан рубрика бытыгар сөбүлээн хассыр дэһиир овсяны кааһы бытын же уратытык оҥорон көрдөрөхтөр. Киһи билинаар биир астан хал болан хаалар ди. Ону арый уратытык хайдах астыылар эбити дьон ону көрөн үтүктүөххэ. Бүтө күннен күндү көрәчләр, бүгүн мин эйка ураты падачалах хахы буһарын көрдүрөм. Бихе канада болу үйт, сахар, кофе, геркулес, быстрое приготовление түгөмайдык бухар хахы, на йогурт. Сан юппитин лавут. Хахабыттар икки түгөл элбэҕи. Просто кутабыт. Уна оргутабыт. Оргубут юппитер хахабытын кутабыт. Шейді буккуян бараммыт. Караватка оргута халларын күбехебит. Хаппахтыqqa. Оргу тур бириметр туохпутун кофебутун оҥорон хаалыqqa. Онно биһиэхэ наада растворимый кофе, сахар уонна глаз ити уу. Чайный ложканан бир ложка кофе кутабыт. Так, картик, балтырата кутукка. Сахар 3 ложка с горкой. Уонна 2 столовый ложка курдугу. Просто сбивайдан кебеһэбит. Чавез сбивайданна. Манна курдук буолар. Вот тохбут горкалесбут буһан эрэр. Анна билин катык туус эбэбит. Шуду буккуйабыт. Чэ, буста. Рарабыт. Новоттан уһулабыт. Билигин бу блюдобутун хомуйан хаалыыбыт. Онно амбастаан гөркүллэспитин кутабыт. Ол кэннэ йогурпутун үрдүтүгэр аккуратно кутабыт. Курдук. Онно оланы кофейный пенкабытын үрдүтүгэр. Милох аккуратно. По всей поверхности үрдүтүгэр бартыырыннык тентен кибэһиотун. Чаманнык курдук, уна мана мятаннан киэргэтиэх кырдытыгар. Кырдык кырыһыбыты кырыйан биэриэххэ. Орон кибиэххэ. Та бэҕэтин уна чугас дьоҥҥутун минньигэс аһынан күндүлээн, ньиэстик аһаан. Итинник курдук эһиги эмиэ уратытык, хамаҕатык сүрдээх үчүгдүк аһаан диэн ыҥырабыт уонна холобура фруктаны, оҕуруот аһын эбиэххэ сөптүө, холобура бананы, клубниканы, маны оҕолортон үөрэ-көтө көрүөххүт эрэ кэрэх иэн биһиэхтэрэ Оннуга бартын. киһи хайдах баҕарар фантазиялан сөптү. Сааскы халаан туһунан күндү көрөөччүлэрбит эһиги өскөтүн ыйытыылаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүөмэригэр суруйуоххутун сөп. Аҕыс 9 14 279 22 12 биһиги бу ыалдьыппытыгар быһа эфирга ыйытыахпыт эһиги суруйбут ыйытыыгытын. Ото билигин биһиги кэпсэтэр темабыт хааскы халаан туһунан буолар. Саха Республикатын быһыр сулуспатын ыксаллаах быһыны билгэлиир уонна кэтээн көрөр управление начальнига биһиэх кэлэн олорор Владимир Семенов. Владимир Петрович үтүө хассарда. Үтүө хассарда. Дьэ билиҥҥи туругунан хайдаҕай балаһыанньа? Отон халаан уута бүгүҥҥү күҥҥэ Өлөөн өрүскэ Өлүөхүмэ уонна Хаҥалас улуустарынан бара турар. Көмүөл аллара кирбиитэ Покровская ааста, үөһэ кирбиитэ Өлүөхүмэ оройуонугар. Анна бу Табаҕа таһыгар хамсааһын билиннэ. Онон бу күннэргэ Дьокуускайга мууспут барыа диэн күүтэбит. Бу дэдиилэҕэр? Бүгүн, бүгүҥҥэ бүгүн хасын. Бүгүн хасын намно де. Аны туран боллаҕын те амманы аахпытым ээ. Онно хадыр кутталаах быһыымайгы үөскү хиджибит диэн истибитим. Бу өркөҥгө хылаас туран хаар ууллан уу таһымы үрдээн критическэй уровеньга 9 сантиметр хаала сарытта. Аны бэһэ эбиттен кэһэ уу таһыма түһэн тан үчүгэй буолла. Барыта тэҥҥэ уһунна. Тэҥҥэ уста турар. Аха. Ото Дьокуускай куоракка хайдах кэлиэх курдугуй, онно эмиэ хадары кутталлар кутталлаах мыһыымайгы үөскүөн сөп курдук диэн. Баар. Ото бу күнү-дьылы кэтээн көрөр гидромет служба этэринэн ыам ыйын 18-19 күннэригэр тымныы фронт кэлэр. Онно түүҥҥү өттүгэр минус буолар температура. Ону бу Дьокуускайбыт таһыгар муус хара эрэ элбэх. Онон түүн муус тоҥон хары үөскүөн сөп. Хары өр кэмҥэ турдаҕына уу таһыма үрдээн ол куттал үөскэтиэн сөп. Аны туран эһиги гидрометтары кытары тэҥҥэ үлэлэһэр буолуохтааххыт дии? Тэҥҥэ үлэлэһэбит, погодалабыт. Аха, онуоха буоллаҕына бу күннэргэ тымныйыы, сорох улуустарга хаар да түһэр. Бүгүн холобур Дьокуускай куоракка бу кэнники кэмнэргин ха чүөй олох хайыҥылы хылаас күннэр туран бараннар билигин ардаата бүгүн. Ардаата өссө хасын хаардых да курдук диэн этэллэр. Ити оттон өрүспүт барыытын кытары тэҥҥэ хөп түбэсэһиннэрэн буолуо да? Хо бу туох Холодный фронт диэн кэллэ. Ол республика үрдүнэн уопсайынан тымныы буолар. Инне эмиэ өрүс барыыта эмиэ тутулуктаах буолуой дии. Тутулуктаах. Минус буоллаҕына муус тоҥор, тохтоон хаалар. Харан хаалан. Элбэх харыы баар сиригэр онно харыы үөскэн сөп. Алдан өрүһү Алдан өрүс туһунан этиэххит туо баһаалыста диэн суруйаллар манна. Алдан өрүс буоллаҕына Устьетыгар чугаһаата. Дыгдал Уус Алдан оройуонугар баар. Онтон үөһэ кирбиитэ буоллаҕына Томпо оройуонугар уста турар. Бүлүү өрүспүт эмиэ чугаһаан иһэр. Кэбээйи улууһугар тиийдэ, Хатыр Хомо диэн нэһилиэккэ таһыгар. Онтон үөһэ кирбиитэ Ньурба улууһугар уста турар. Онно Марха өрүс мууһа киирэ турар билин даҕаны. Аха. От ити өрүс таһыгар чугас олорор дьон үөһэ номнуо көстөхтөрө хэрэтии үлэ ыытылыннаҕа дии. Холобур, билигин Дьокуускай куоракка. Хайдаҕа иннэ? Аа, оттон билин туох бу өрүстэрбитигэр тоҕус оперативная группа үлэлии сылдьар. Аны ото бары бэлэмнэр. Салаа быһыы буоларыгар бэлэм. Манна хуруйаллар хэп. Уу кэлэ турар биһиэхэ Амма Харбалааҕар тоҕо уу эбиллэрий? Бытааннык, но эбиллэр эбит. Это эппитим курдук это Амма түһэ турар. Онон блин кугратык эбиллэн баран эмиэ уу түһүөҕэ диэн. Сөп. Владимир Петрович бу сарда кэлэн иһитиннэриилэри биһиэхэ тиэрдибиккэр махтанабыт. Күнүҥ үтүө буоллун. Хаҥа нэдиэлэ саҕаламмытынан. Хас биирдии киһи баһаартан эрэхтээх буолуохтаах диэни биһиги бары билэбит. Бу хас биирдиибит тус эппиэтинэһэ буолар. Маныаха Саха сирин нэһилиэнньэтигэр куттал суох буолуутун хааччыйар Саха Республикатын кэмитиэтэ баһаартан сэрэхтээх буолууга анаан «Предупреди пожар, установи АДПИ» диэн социальнай акция тэрийэн ыытар. Бу Саха сирин олохтоохторугар анаан баһаартан сэрэтэр АДПИ датчик туруорарга аналлаах мотивациялыыр челлендж буолар. Бу туһунан Дайа Барашкова бэлэмнээбит сюжетыгар. Баһаартан сэрэхтээх буолуу ирдэбилэ чуолаан мас дьиэлэргэ сытыытык турар. Бу күннэргэ нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай кэмитиэт председателин маҥнайгы солбуйааччыта Иннокентий Андросов анал акция чэрчитинэн киин куоракка мас дьиэҕэ олорор түөрт оҕолоох Барашковтар дьиэ кэргэн дьиэтигэр баһаартан сэрэтэр АДПИ датчик туруорда. Кэлиҥҥи кэмнэргэ оттон баһаар хулуучуйа үрдэ элбэх. Бу инньэ полаттан бу биһиги акция хаҕалаан ыытан эрэбит. Уру хаҕаламмыта кини. Аата буоллаҕына туох диэн установи АДПИ предупреди пожар диэн. Ол аата автономнай дымовой баһаарынай извещатель туруорабыт. Бу буоллаҕына холобура бу хос иһигэр буруо таҕыстаҕына, уонна атын да хостон киирдэҕинэ кини сигнал биэрэр. Оччоҕуна бу туйа сытар киһи тукаран эвакуацияланыахта, онон баһаарынайдарын ыҥырыахтаах диэн. Ити хүннүнэн бу кэлиҥҥи кэмнэргэ дьон буруоттан тумнастан бараахтыыллар. Вот ону хэрэтэргэ диэн. Оннотон биһиги мин бу бүгүн элбэх оҕолоох ыалга кэлэн туруордум. Вот оннон биһиэхэ бу үлэ социальнай эйгэ министерствота көмөлөһөн быаллыгы туруоху хөптиммибитэ дьэнэ мытталлыбыт. Онон иккиһинэн була бу дьиэҕэ баһар буола сылдьыбыта. Вот онон онтон оннук түбэлтэ хатыламматын диэн, конечно, биһэринэбит ол гынан баран ол бараас ол буолан бу хэрэтиэ иэммит. Онон мен бу биһиги акциябытын эстафетатын халгыы ыытыахтаахпын. Ону бастан туран бу эстафетабын ыытабын Таатта улууһун муниципальнай тэриллии баһылыгар Михаил Михайлович Соровка уонна Саха Саха Транснефтегаз акционернай общество генеральный директорыгар Колодезников Алексей Засимовичка. Мин СТП дьоннорум биллэн турар бу халгыы тыахтар дьылынна эрэнэбин. Мас дьиэ олорор элбэх оҕолоох ыал ийэтэ Раиса Барашковаҕа баһаартан харыстаныы биир тыын боппуруос буолар. Акцияҕа хапсан анал сэрэтэр датчик турбутугар үөрүүтэ үгүс. Онон маннык акция баара наһаа үчүгэй дии саныыбын. Элбэх оҕолоох ыалга маннык көмөлөспүттэрэ улахан махтал. Нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттала суох буолууну хааччыйар Судаарыстыбаннай кэмитиэт баһаартан сэрэхтээх буолууга анаан анал АДП датчигы киин куораппытыгар баар дьиэлэргэ туруортаан эрэр. Маннык акция Сахабыт сирин улуустарынан салгыы тарҕаныаҕа. Баһаартан сэрэхтээх буоларгытыгар ыҥырабыт. Биһигинниин бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Норуот култуурата омук быһыытынан тыыннаах хаалар дьылҕата олох тэтиминэн, көлүөнэ уларыйан истэҕин аайы хайдаҕый? Бүгүн киэһэ 9 чааска Сэһэн сирэ биэриигэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Надежда Толбонова ыалдьыттыаҕа. Ис турукпунан бугатын наһаа соһуйабын. Тый аһыма бачча бахастаахпын дуо. Онно бэйэбин өссө туохтан көрөбүн. Тургутунан көрөбүн. Дьэ онно бу өйдөбүлгэ хайдах сыһыаннаахпыный диэн. Онно туох да улахан уларыйбатах. Арай урут этэргэ дылы кимимит чуолаан сөбүлүүр таптыыр баттын билин аан дойду киитин батын таптыгын аһыннаҕын диэ курдук хапта. Ол курдук холобура хити курдук ин аридааны муударай киэн холку буолар эбит киһи хепте сааһырдаҕына. Эссе төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит. Саҥа нэдиэлэннэн, саҥа сарсыарданнан, бэнидиэлник күнүнэн өссө биирдэ төлөннөөх эҕэрдэ буоллун хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр. Санатабыт, бүгүн күндү көрөөччүлэрбит ыам ыйын бүгүн 18 күнэ. Онон сотору кэминэн бу субуотаҕа номнуо ыам ыйын 22 күнүгэр хамаан хайыммыт Ньукуолун хайыҥҥы Ньукуолун күнүгэр дьэ үктэнэрбит олох аҕыйах күн хаалла. Онон үөрэ-көтө саҥа нэдиэлэни саҕалыахха. Оннук. Билигин буллаҕына биһиги күн-дьыл туругар киирэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 7-13 градус сылаас, илин эҥэр 12-14, соҕуруу улуустарга 4-7. Бүлүү бөлөх улуустарга 2-5 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 9-12, арҕаа улуустарга 6 градус сылаас. Халыман Дьигир улуустарга 3-14, Дьааҥыга 5-16, хотугулуу арҕаа улуустарга 1 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 8 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 736 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата киин куоракка быстахтык ардыаҕа, соҕуруулуу арҕааттан тыал секүндэҕэ 2-7 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 12-14 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Онон күндү доҕоттор бу сылаас буолла диэнтэн наһаа чараасы таҥныман иһин биир маны көрүнэ сылдьын, холобура ким зонтиктаах зонтиккытын ылын уонна холобура наһаа чэйимэн диэн хайдар билет тыал үрүөн сөп уонна этэллэр дии били өрүс бары дылы бэргэһэни устар наадата суох. Уонна маннык диэн баар главней всего погода в доме диэн Лариса Долина ырыатын барытын билэр буолуохтааххыт. Хайдах да күн дьыл турдун, таһырдьа хайдах да буоллун, эһиги дьиэҕит ис эйгэтигэр сылааһынан барда тырымнаатын, доруобуйа, истиҥ, үтүө эйгэ барыта баар буоллун диэн эһиэхэ баҕа санаабытын тириэрдэбит. Билигин салгыы биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунугар болҕойобут. Эфирге сонуннары көрөҕүт студияға Елизавета Васильева үтүө сарсыарданан. Бу күндэртэн саҕалаан Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан Дьокуускай куорат уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторугар маассабайдык быһыы туруораллар. Ил Дархан киин куорат поликлиникаларын уонна балыыһаларын кылаабынай быраастарын кытта көрсүһүүтүгэр вакцинация тэтимин түргэтэтэргэ соруйда. Эпидемиологическай балаһыанньа тупсубатын оннунан турарын бэлиэтээтэ. Ыалдьааччы ахсаана үрдүүр, ол да буоллар республика быһыы сөп буолар ахсаанынан хааччыллан олорор. Инникитин өссө 5 тыһыынча дозаны аҕалыахтара. Онон прививка туруорар бригадалар элбиэхтэрэ итиэннэ үгүс киһи сутуллар сиригэр киин куоракка уонна Мэҥэ Хаҥаласка үлэ эрэ күнүгэр буолбакка өрөбүллэргэ эмиэ сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыс чааска диэри үлэлиэхтэрэ. Маны тэҥэ Ил Дархан республикаҕа хааччахтыыр миэрэни киллэрии туһунан саҥа ыйаах таһаарда. Докумуоҥҥа ыйылларынан оҕо атын нэһилиэнньэлээх пууҥҥа айаннаатаҕына, холобур Дьокуускайтан хайа эмэ улууска тиийдэҕинэ, төрөппүтэ олохтоох дьаһалтаҕа биллэриэхтээх. Оччотугар оҕо икки нэдиэлэ устата кэтэбилгэ сылдьар. Маны тэҥэ сокуоннай сааһын ситэ илик нэһилиэнньэ ыалдьар үксээбитинэн ыам ыйа бүтүөр диэри оонньуур аралдьытар хостор үлэлэрэ бобулунна. Итини сэргэ дискотека, караоке уонна үҥкүүлүүр сири тэрийии эмиэ тохтоото. Банкеттыыр саалалар киэһэ уон чааска эрэ диэри аһаҕас туруохтара, артыыстара ыҥырыы эмиэ көҥүллэммэт. Хат дьахталлары дьиэттэн олорон үлэҕэ көһөрүөхтэрэ, онтон үлэ биэрээччилэр үлэһиттэрэ мааскалаах дистанцияны тутуһа сылдьалларын хонтуруоллуохтара. Дьиэ иһэ 2-4 чаас буола-буола сууйа-сото дезинфекциялана сылдьыахтаах. Жукускай аллара бестә қайысқанан паром бұға қолон ымыйын сүрбі бәхес күніттен сағылан сылжыға, онтон алдан өріске у сола сүрбі хүстен бүліге сүрбі алтыстан арылара сабағланар. Паром сырыта көмөл муға қайда құстарыттан бұғачы тұтылықтақ. Бұтуғынан транспорт министерство тәхетінерер. Республика өрінен барта паромнар 16 сиренен сылжалар. Опсай сүрбәттен тақса тәрелтте төрданча паром үлелер. Быйылгыттан алара бесте қамасына мустар сирен оңырын сағалықтыра, манна грузовой көлілер тоқтулыргар туспа сиретері яқтыра. Білеген местетігер 16 тығынчытан тақса куп кумағы ағалылар. Үрдігер таас кудан суаппардырага табығастағы оңыроқтыра, үлі отыйын бастығы күнігер дере түміктенері бұланынар. Оны тәңе алара бесте қотүттен кытылға тіксені беғырғы төқтірі, білейті ұроқтыра, кумақ кутуқтыра. Жукускайга Артика драматургтарын кахата диен кен қабаннақ проект үләтін түміктәділер. Бу медиа скола черчетінен интернет ситиминніңі Артика тематыгар суруяр хаяр тутар Джон бағалақтарға мастер-класстыры ыттылар. Төһө да проект үләтін түміктәтер мастер-класстыры интернет ситимгер кирен көрі қосөптен тәриячлер. Маны Сергей Хотугер гимтәг олар народтар литератураларын она драматическай айымняларын тула ағағас кепсетini ыттылар, бар кахалғаны тылбас көмөтін туһунан ырытыстылар. Дьоннор бу мастер-класстарга хаджуутунор наха эбинилер диһаныбыт. Онна проект бир хүрүн хыла ити мастер-класстары камера устан, монтажтан, интернет эгетер халарахым болар. Оны осанан икки сыл улахан хылбыт бу хаха драматургиятын сетнин интернет сетнин андойду билдир хатыбыт. Олата бу хаха республикатын имиджигер имиджин хайнарар үлелер проект болар. Сонун тетенне кетенге болун көрсө кадери. Ити курдук эһиги республика сүрүн сонуннарын көрдүгүт биэхэ олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр онон күндү көрөөчүлэр битигэр биһини кытары быстыспат ситимнээххитигэр эһиэхэ бука баргытыгар махтанабыт онутун илдьиттэри арый ааҕан көҕөрөтиэххэ даа Дьулус. Аха. Хас биирдии күн саҥаны үчүгэйи кэрэнэр аҕалар дии саныыбын, онон миэхэ барыта үчүгэй курдук. Ол эрэн бэнидиэнньиккэ мин күн сирин көрбүтүм диэн көрөөччүбүт суруйар. Үтүө сарсыарданан тапталлаах саҥа күнүм диэн баран сүрэх бөҕөтө туруорбуттар, ыытааччыларга сырдыгынан сыдьаайа туруҥ, дьоллоох буолуҥ диэн этэллэр. Уонна бука бары саҥа күн үлэһиттэргэр биһиэхэ манна бу иккиэн эрэ үлэлии турар буолбатахпыт, манна биһиэхэ саҥа күҥҥэ сыалай хамаанда үлэлиир, корреспонденнар сюжет бэлэмнииллэр, үөһэттэн режиссердар буолан, тыаһы-ууһу таҥааччылар, редактордар, Оператордар, оператордар, наһаа элбэх оппардар. үлэһиттэр бааллар. Онон эһиэхэ эмиэ саҥа үлэ нэдиэлэтинэн хаҕаламмытынан биир идэлээхтэр битигэр эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Сеп. Биһиэхэ хаар сытар кыһыммыт кэллэ диэн көрөөччүбүт суруйар, ханна битэ буоллар бу? Мин студенны сылдьыахпыттан субуота күнүн өрдөр ордоробун, доҕотторбун кытары субуотабын бииргэ атаарабын диэн манна суруйаллар эбит. Сеп. Мы Өлөөҥҥө хаар түстэ диэннэр, бу маны көрдөрөбүт да. Бу көрүҥ эрэ. Хаар бу хойуу баатык түспүт эбит. Ити Олох ыттара барда ген бит. сылдьар. Кыһыҥҥылыы хаар олох ытар эбит. Ууллар хибикете хуох олох. Хойут бу Түспүт. Өлөөҥҥө диэн ыыталлар. Сеп тэһити кирдик. Онуннар бытын эһиэхэ кэпсии турдахханньык онно биһиэхэ Эдуард Егорович Рудыгы бүгүҥҥү төрөөбүт күннэн эмиэ үгүс элбэх көрөөччүлэрбит эҕэрдэлииллэр, бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ бука бары өссө төгүл кыттыһабыт. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги гороскопка киирэбит. Дьэ хайдах биһи күммүтүн былааннаан сылдьыахтаахпытый, тугу гыныахтаахпытый? Маныаха гороскоп биһиэхэ үтүө сүбэһиппит буолар. Қой бәлеләқтер, бәйін көрүйгін санағын турулаһыаң, саҥа билсиһииттэн, күүс үлэтиттэн бу күн туттун, күннээҕи үлэннэн дьарыктан, салалтаҕын кытта мөккүөргэ кииримэ. Оҕус бэлиэлээхтэр, соһуччу уларыйыы күүтэр, үп-харчы балыһынньата уустуктардаах, доҕотторуҥ аймахтарыҥ сүбэтин иһит, хайа түгэҥҥэ холку буол. Игирэлэр, урукку иэскин төнүннэриэхтэрэ, эбэтэр тугу эрэ сүүйүөҥ, суохтан баар оҥоруоҥ, барытыгар табыллыаҥ. Рак, ыраах айаҥҥа саҥа сири көрөргө истэргэ табыгастаах күн, онтон олус дуоһуйуоҥ, дохуот кэлиэн сөп эрээри бэрт эрэйинэн. Хахай, хайа баҕарар дьыалаҕа эппиэтинэстээхтик сыһыаннас, саҥа санаа, иэйии үгүс кыһалҕаны кыайа тутаргар көмөлөһүө. Кыыс, тургутууну ааһыаҥ, өһөс майгыгынан инниҥ диэки баран истэҕин аайы эйигиннэн астыммат дьон эбиллэн иһиэхтэрин сөп. Ыйааһын, албынатыаххын сөп, төрүөтэ суох күнүүлээһини эмиэ баар буолуон сөп. Онон барытыгар болҕомтолоох, сэрэхтээх буола сатаа, оччоҕуна угаайыга киирэн биэриэн суоҕа. Скорпион, салайааччыгын кытта сыһыаны тупсара сатаа, чугас дьоҥун кытта сыһыаҥҥа истиҥ буол, кинилэр баҕаларын эмиэ учуоттаа. Охчут, чугас дьонуҥ этиитин, сүбэлэрин иһит, охчуту араас түгэннэргэ уган киллэрэн биэрии баар буолуон сөп, онон болҕомтолоох буолуохха наада. Чубуку, санааҕын сааһылаа, бэйэҥ сөбүлүүргүнэн дьарыктан, сэниэлээх булугас-талыгас, киириилээх-тахсыылаах буол. Күрүлгэн, бэйэҕэр эрэлин өссө улаатыа, атаххар чиҥник турардыы сананыаҥ, ол эрээри тулалыыр дьон эйигин улахамсык, ымсыы диэн саныахтарын сөп. Балыктар, быстах кэмҥэ харчы өттүгэр уустуктар баар буолуохтара, эбии дохуоттанар туһунан толкуйдаа, салалтаҥ эн санааҕын учуоттууга, ону туһан. Эһиги эһиги күнгүт ситиһиилээх буоллун күндү доҕоттор, сулустар сүбэлэрин эһиги сиэттэрэн бу күҥҥүтүн үрдээ үчүйдүк аһанаа хото атаарын, былааҥҥыт барыта туоллун уонна тон хаҥа нэдиэлэни хаҥа күнү хайдах көрсөҕөн бу нэдиэлэн оннук ааһарынан бэйэ-бэйэҕэ үтүө тылы этэн үрдээ үчүйдүк күҥҥүтүн үрдүк таһымҥа таһымнаахтык саҕалаан. Оннук. Сеп ото бу көрөргүт курдук биһиэхэ хаартыскаларын ыыталлар сеп. Мирнэйгэ диэн баран эмиэ көрүҥ эрэ Мирнэйгэ эмиэ хаар түспүтүн аха көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Бу Мирнэйгэ хаар эмиэ бу билигин маннык эбит сеп. Өссө боллаан манна ыыталлар үгүс улуустарга хаар эбит. Ол аата бу биһиэхэ эмиэ кэлэрэ буолуо дии. Дорооболорун Горнайга хаар түстэ диэбиттэр. Оло били куоракка кыра-кыралаан кэлэн иһэр эбит. Удачнайга эмиэ хаар түһэ турар диэбиттэр. Тэһити курдук оттон илдьиттэрин биһиги көрөөччүлэрбит ыыталлар. Билигин биһиэхэ сотору кэминэн күндү көрөөччүлэрбит наһаа наадалаах биһиги теманы таарыйыахпыт. Хаха телевидениета куйаар ситимигэр. Ол аата хайдах? Дьэ бу туһунан биһиэхэ сотору кэминэн Саха национальнай көдөрүһүтүнэрэ компания интернет сулууспатын редактора Екатерина Бурцева биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыаҕа уонна тон барытын сиһилии кэпсиэҕэ. Итини хаһаатаабатаҕа хуох эмиэ тахсаары олуһун диэн бэлэмнэр хайыы-үйэ билигин айаннаан иһэллэр. Сотору кэминэн биһиги бүгүн туох туһунан кэпсииллэрин, ханна тиийбиттэрин эмиэ быһа холбонон кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Аха, манна буоллаҕына дьоннор хата бэйэбититтэн ыйытыы биэрэллэр эбит Дьулус. Туох диэн? Аха, маннык былыттаах, ардахтаах күҥҥэ эһигини халлаан баттыыр дуо диэн ыыталлар. Оох баттаабат өссө күүскэ күүс сэниэ биэрэр. Эйиэхэ оннук да. Миэхэ ардардыгар итинник эмиэ буолан ылааччы манна хадар былыттаах айын буолла киһи хадар маны утуйуон баҕарар киһини баҕар хадар маннык ити дабылыанньаҕыттан эмиэ тутулуктааҕа буолуо дии били намыһах дабылыанньалаах дьоҥҥо сорох дьон оннооҕор халлаан туругун кытта билэллэр эбит хадар атаҕа миин ыаран эрэ сүһүөхтэрим ыалдьаһасын арааһа ардыыһы дуу былыттаах күн буолуһу диэн инник эмиэ билэр дьон эмиэ баар буолааччылар. Олус диэн сылаас күҥҥэ билэ дьиэттэн наһаа дьиэҕиттэн наһаа араатыман дииллэр бу холобура хаан ыарыылаах дьону дии. Онно буллаҕына эмкитин томкутун сөп бириэмэтигэр иһэ сылдьын диэн эмиэ сүбэлииллэр. Оннук. Сэбдьэ тобу Алдан өрүс үрдүгэр Таатта улууһун Алдан нэһилиэгэр Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларын кытта сибээстээх хас да ытык сир баар. Саллаат булгунньаҕа, Ытык Ийэ Феврония Малгинаҕа анаммыт өйдөбүнньүк, нэһилиэк бэтэрээннэрин стелатын туһунан Уус Таатта орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрэ кэпсииллэр. 1941-45 сылларга Саха сириттэн барыта 62 тыһыынчаттан тахса киһи сэриигэ барбыт. Мин бөһүөлэкпиттэн Алдан нэһилиэгиттэн 142 киһи сэриилэспит. Арҕааҥҥы фроҥҥа 91 киһи, Илиҥҥи фроҥҥа 26 киһи сэриигэ барбыт. Үлэ фронугар 25 киһи үлэлээбит. Бу мин турар сирим Саллаат Булгунньаҕа диэн ааттаах ытык сир. Амма Алдан өрүстэри өксөйөн тахсар борохуоттары кэтэһэн, уонча хонукка тиийэ сэриигэ ыҥырыллыбыт дьон манна олороллоро. Ол кэмҥэ мин хос эбээм Агафья Федоровна Степанова мантан үс көстөөх Киэҥ Күөл диэн сиртэн байтаһын ынаҕын кыыһыгар үүрдэрэн аҕалан, оҕолорум барахсаттар ыраах сиргэ баралларыгар төрөөбүт астарын аһаан бардыннар диэн ынаҕын өлөртөрөн бэйэтэ астаан-үөллээн аһаппыта диэн билиҥҥэ диэри кэпсииллэр. Бу ытык сиртэн Таатта улууһун чулуу уолаттара сэриигэ барбыттарын туоһулуур бэлиэ буолар. Обелиһы Кыайыы түөрт сылыгар 1985 сыллаахха туппуттар. Хас биирдии дьиэ кэргэн күүстээх-уохтаах, дурда-хахха эр дьонун сэриигэ атаарбыта. Оҕо, дьахтар, кырдьаҕас өттө барыта кыайыы туһугар, барыта фронт туһугар лозунунан күүстээх үлэҕэ хаалбыта. Албан аат Кургаана бөһүөлэкпит биир ытык миэстэтэ буолар. 1975 сыллаахха аан бастаан Кыайыы 30 сылыгар ананан тутуллубута. Ытык ийэ Феврония Малгинаҕа анаммыта. Кини биир суолун Спиридону, Василийы, Бүөтүрү, Алексей Первайы, Алексей Второйу сэриигэ атаарбыта да, хайа да уола сэрии толоонуттан төннөн кэлбэтэҕэ. Оттон кэлиҥҥи үбүлүөйнэй сылларга үс бэлиэни туруорбуттара. Олортон биирдэстэрэ буолар бу бэлиэ. Бу бэлиэҕэ сэрии фронугар сылдьыбыт саллааттар ааттара суруллубуттар. Оскуолабыт музейыгар сэрии ветераннарыгар аналлаах анал муннук баар. Мин хос-хос эһээм уоттаах сэрии кыттыылааҕа Иван Степанович Тарабукин сэриигэ илдьэ сылдьыбыт ньуоската эмиэ манна баар. Биир сырыыга снаряд дэлби түһүүтүгэр түбэһэн бааһырбыт. Этигэр хатанан хаалбыт снаряд кырамтатын госпитальга хостоон ылбыттарын илдьэ кэлбит уонна эмиэ музейга биэрбит. Дьиэ школатыгар уопсайа 13 учуутал кыайыыны ылсыбыттара. Бастыгынан Колесников Петр Михайлович. Кини 1904 сыллаахха Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыта. 1946 сыллаахха эргиллэн кэлбитэ. Албан аат үһүс степеннээх уонна Аҕа дойду сэриитин иһин бастакы степеннээх орденнар кавалердара. Иккис кэпсиир учууталым Максимов Николай Николаевич. Кини 1904 сыллаахха фроҥҥа ыҥырыллыбыта. Боевой үтүөлэрин иһин уонна Японияны кыайыытын иһин мэтээллэрдээх. Степан Васильевич Винокуров 1944 сыллаахха фроҥҥа ыҥырыллыбыт. Брест крепоһы босхолооһуҥҥа, Белоруссияҕа, Польшаҕа, кырыктаах кыргыһыыга Украинаҕа бандеровецтары эһиигэ кыттыбыт. Төрдүс кэпсиир учууталым Дмитрий Матвеевич Стрекаловскай. Кини Илиҥҥи фроҥҥа сылдьыбыта. Үс Таатта оскуолатыгар уҥаһыттал устата дириэктэринэн үлэлээбитэ. Биһиги бэйэбит баҕабытынан үтүө дьыала оҥороорубут учууталбыт көмөтүнэн сценарий суруйаммыт агитбригада тэринэн Мария Петровна Баишеваҕа тиийэн сылдьаммыт концерт биэрдибит. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги нэһилиэкпитигэр биэс тыыл бэтэрээн уонна сирбэччэкэ сэрии оҕолоро бааллар. Биһиги кинилэргэ анаан открытка бэлэмнээтибит уонна дьиэлэригэр кэриэс дьоммут түҥэтэбит. Аҕа дьоммут алгыстаах санааларын ылынан бу күннээх, эйэлээх, сайдыылаах олоҕу уһансыбыт бар дьоммутун үйэтитэр үүнэр көлүөнэ хас биирдиибит ытык иэһэ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн туран, бүгүҥҥү анал биэриибитин түмүктүүбүн. Саха хатаабатаҕа суох быһа эфиргэ тахсаары бэлэмнэнэр Софья Наумова бүгүн күндү көрөөччүлэригэр тугу кэпсиирий, ханна тиийбитий Софьяттан бэйэттэн билиэххэ. Үтүө сарданан Софья эйигин истэбит. Үтүө сарда дорообо. Бу барыта быһа эфиргэ буолар Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр приветтериҥ Гея Дьулус бу сарда биһиги устар хирбитигэр хайыы-үйэ кэлэн олоробут. Бүгүн мин ыалдьытыы кэллим Якутия мастеровая күрэх бастакы миэстэлээх кыайыылааҕар Александра Петровна Ивановаҕа бүгүн бу сарда биһиги кырадаһынтан кыбытыылаах тигии кистэлэҥнэрин арыйыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэр биһигини кытары бииргэ буолуҥ, аҕыйах мүнүүтэннэн быһа эфирга тахсыахпыт. Софья эйиэхэ махтанабыт, чахчы көрүөххэ эриэккэс, наһаа үчүгэй ити оҥоһуктары биһиги көрдүбүт. Маны оттон кистэлэҥнэрин биһиги сотору кэминэн тоҕус аҥаар чааска хайаан даҕаны билиэхпит. Онон биһи каналбытыттан ханна даҕаны олох арахсымаҥ диэн эһигини ыҥырыам этэ. Көрүҥ эрэ бу Горнайга эмиэ хаар түспүт диэн бу хаартысканы түһэрэн ыыталлар. Көрдөрөбүт да бу Горнайга хаар түспүтүн. Бу наһаа үчүгэй Наһаа үчүгдүк ыыталлар диибин, көрөөччүлэрбит. Сөп. Салгыы баран иһэбин, саҥа күнү көрдөхпүнэ күнүм наһаа үчүгдүк ааһар диэбиттэр. Дьэ бу үчүгэй. Аны туран манна эмиэ ыыталлар һэм. Удачнайга хаар түһэ турар диэбиттэр. Бу көрүҥ эрэ. Бу. Бүгүн ыам ыйын 17 күнэ Удачнайга хаар түһэ турар. Чэ ити кирдик. Эһиги эмиэ ити улуускутугар нэһилиэкте Хорохторго баар билигин олох хайыҥҥылыы күн-дьыл туруга буолан, онон барытын түһэрэҥҥит, суруйаҥҥыт ыытан иһиҥ. Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччилэрэ Дьырыбына Дьырылыатта олоҥхоннон аныгылыы комикс оҥорон таһаардылар. Бу сүрдээх бэрт сонун үлэ туһунан биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов тиийэн миэстэтигэр билистэ. Нам улууһуттан төрүттээх олоҥхоһут Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ төрөөбүтэ 120 сылыгар анаан, Дьырыбына Дьырылыатта уонна Тойон Дьөллүүт олоҥхотунан Захар Винокуров аатынан Намнааҕы оҕо ускуустубатын үөрэнээччилэрэ комикс уруһуйдаан таһаарбыттар. Хас биирдии дьоруойу, хартыынаны оҕолор уһуйааччыларын күүстээх көмөтүнэн, сүбэтинэн-аматынан чаҕылхайдык оҥорбуттар. Оскуола выпускнига Дарина Стручкова аан маҥнай үрүҥ илиискэ сүрүн дьоруойдары түһэрбит. Ол кэннэ түөрт уруһуйдьут буоланнар айымньыны толору ситэрбиттэр. Бастакынан бэриллибит айымньы сүрүн дьоруойун Дьырыбына Дьырылаттан уруһуйдаабытым. Кини сүрүн дьоруой Дьөллүүт бииргэ төрөөбүт балтыта буолар. Уонна кинилэри эдэрдэрин иһин от күөх өҥүнэн бэлиэтээбитим. Эбээлээх эһээлэрин уруһуйдуурбар таҥастарыгар ордук кытархай уонна бороҥ өҥнөрү киллэрбитим. Олоҥхо дьоруойдарын тас көрүҥүн саха фольклоругар олоҕуран уруһуйдаабыттар. Дьоруой таҥаһа-саба, дьиэ иһинээҕи тэриллэр барыта саха былыргытын туоһулара. Онно мин улахан болҕомтону уурбутум, саха фольклоругар, культуратыгар быһаарсар эдьиийбиттэн сүбэ ылбытым. Былыргы сахалар тас дьүһүннэрэ хайдаҕын билээри, кининэн урукку хаартыскалары ыыттарбытым. Ол онно баар дьоннорунан сирдэтинэн, айымньы персонажтарын таҥастарын, дьүһүннэрин толкуйдаабытым. Комикстары оҥорууга улахан үлэ ыытыллар. Уһуйааччылар сөптөөх салайыыларынан оҕолор биир сыалай хамаанда буоланнар улахан үлэни кыайа туппуттар. Түөрт уруһуйдьут буолан үлэлиирбитин эрдэттэн билэр этим. Миигин кытта бииргэ үөрэнэр кыргыттарбынаан бу үлэҕэ кыттыспыппыт. Валя диэн бииргэ үөрэнэр дьүөгэбинээн айымньынан сиэттэрэн хайдах кадр буолуохтааҕын толкуйдаабыппыт, ол кэнниттэн зарисовкатын атыннык эттэххэ скетчин оҥорон барбыппыт. Бүтэрэн баран салайааччыбытыгар көрдөрбүппүт, кини үлэбитин сыаналаабыта. Комикс диэн тугун быһаардахха, бу айымньы тиэкиһин кытта хас биирдии сирэйигэр буола турар түгэни уруһуйунан көрдөрүү буолар. Урут уруккаттан бу интэриэһинэй көрүҥ арҕаа дойдуларга балысханнык сайдыбыта. Саха сиригэр комикстары оҥоруу эмиэ тэтимнээхтик сайдан эрэр. Онтон олоҥхону маннык көрдөрүү олус соһуччу уонна бэрт кэрэхсэбиллээх диэн бэлиэтиэх тустаахпыт. Аскалон Семенов, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам. Блин, тугуй? Ити курдук сүрдээх сүдүк биһиги көрдүбүт. Комикс оҥорбуттарбыт итини курдук эһиги эмиэ сүрдээх сүдүк оҥоруохпутун сөп. Оннук. Себоттун дьэ үһэ Бүлүү улууһугар кэкэлии полуфабрикаттары бэйэ аһынан солбуйаллар эбит. Ол курдук Алгыс банкеттыыр саал үлэһиттэрэ бэйэлэрэ оҥорбут түргэнник буһар астарын көрүҥэ элбэтэн нэһилиэнньэҕэ таһаардылар. Олохтоох бородууксуйаны хайдах оҥороллорун, улуус-улуус бэйэтэ туспа амтаннаах астааҕын туһунан кэлэр сюжеттан билиэххэ. Имигэс илиилэр тохтоло суох түбүгүрэн араас быһыылаах-таһаалаах полуфабрикаттары оҥорон таһаараллар. Төһө да билигин технология үйэтэ кэлэн киһини анал массыыналар солбуйдаллар, Алгыс банкеттыыр саала үлэһиттэрэ бэйэлэрин илиилэрин сылааһын уура оҥорбут астара туохтааҕар да минньигэс. Полуфабрикаппыт 90 көрүҥнээх. Кыргыттар котлеттииллэр, тэптиэллииллэр, пельмень оҥороллор, голубцы, ленивай голубцы уонна бу хаҥардыллан биэрбит тиэстэлээх полуфабрикаттарбыт маанты, бууза, гүөтсэ бааллар. Тэрилтэ полуфабрикаттары оҥоруунан 2017 сыллаахтан дьарыктанар. Быйыл саас Дьокуускай куораттан анаан-минээн шеф-повар аҕалан, астарын арааһын элбэттилэр, көрүҥүн тупсарарга, сонун бүлүүдэлэри киллэрэргэ күүскэ үлэлэһэллэр. Ыраах да улууска олорор дьоннор наһаа минньигэстик, кыраһыбайдык аһыахтарын баҕараллар. Элбэх бу билигин интернет кэлэн киһи барда көрөн билэр. Ол курдук кинилэр оннук аһыахтарын баҕараллар. Ол иһин оттон манна кэлэн мин бу кыргыттар кыргыттары үөрэтэ сылдьабын. Хайдах подачалыырга, хайдах выкладкалыылларыгар, хайдах буһар технологияҥ уларыйа турар буоллаҕа дии. Ол иһин кыра да буоллар, оттон вкладпын киллэрдим дии саныыбын. Он кыйбыттан үөрэбин. Уонна бу кыргыттар бэйэлэрэ наһаа түргэнник ылынар эбиттэр. Ол олус үөрдэр. Ас уларыйааһына диэн биһи үксүн оттон ити туохха азиатскай кухня диэки барда. Дьоннор онон үлүгүһэллэр, дьоннор ону сөбүлүүллэр. Ол иһин буоллаҕына, бу өттүгэр кэллэххэ, бу Бүлүү бөлөх улууһун диэки кэллэххэ, кинилэр именно натуральнай аһы сии үөрэммиттэр. То есть куораттар уонна улуустардан вкусовой туохтар араас-араас. Ол иһин бу манна били приправаҕа элбэх окко-маска үөрэммэтэх буоланнар, чисто эккэ үөрэммит буоланнар, ол иһин бу кыра-кыралаан били туох диэххэ сөбүй амтаннарын элбэтэн биэриэххэ наада. То есть били аҥардас эккэ эрэ буолбакка барытыгар. Сонун аһын нэһилиэнньэҕэ билиһиннэрээри биир күн анаан алгыстаах алаадьылаан, саламааттаан, астарын арааһыттан барытыттан буһаран олохтоохтору күндүлээтилэр. Нэһилиэнньэ амсайан, хайдах минньигэстик буһарыахха сөбүн сүбэлэтэн, сөбүлээбит астарын хамаҕатык ыллылар. Бүгүн кэлэммин манна ас көрдүм, дегустациялара наһаа үчүгэй. Оттон дьоннор киһи дьиэлэ элбэх. Мин бэйэм чааһым оттон балык аһылыктаах киһи туустаах балык ыллым, туустаммыт балыгы. Уонна билигин баран сиирбэр бэрэскии уонна ити сылдьар мындыр диэн астарын ыллым. Онно туох маннык тэрийэллэрэ наһаа үчүгэй. Тэрилтэ билигин үс банкеттыыр саалалаах, ол эрэн бырааһынньыктарынан эрэ муҥурдаммакка, нэһилиэнньэ туохха наадыйарын ырытан, ырыҥалаан көрөн, саҥа сүүрээннэри киллэрэргэ, бэйэ аһын дэлэтэргэ дьулуһаллар. Саҥа күн биэригэ анаан Үөһээ Бүлүүттэн Василина Федотова, Дмитрий Абрахов. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэрибитин салгыытабыт. Оннук, отон же билигин биһиэхэ темабыт Саха телевидениета куйаар ситимигэр. Бу туһунан биһиги сиһилии билсээри ыҥырдыбыт. Саха национальнай көдөрүһүтүнэр компания интернет сулууспатын редактора Екатерина Бурцева бүгүн биһиги хассардааҥы ыалдьыт буолар. Екатерина, үтүө хассарда. Үтүө хассарданан. Дьэрэ бу саха телевидениета куйаар ситимигэр диэн дьэ бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсиириҥ буолар. Ол эбэтэр биһиги холобур бу Саха национальнай көдөрүһүтүнэр компания биэриилэрин телевизорынан көрөр буоллахпытына куйаар ситимигэр улаабыт ол эбэтэр интернетинэн эмиэ көрүөхпүтүн сөп. Көрүөхпүтүн сөп. Биһиги службабыт бастатан туран ото компаниябыт үлэтин хамнаһын, биэриилэрин, таһаарыыларын бартын интернетка сырдатар. Ол курдук биһиги икки сайтаахпыт, биирэ Якутия 24 канал, биирэ Сахан Ких. Уонна түөрт YouTube каналлаахпыт. Ол каналлар боллаҕына бу саҥа күн биэрии киэнэ, икки канал киэнэ уонна сахалыы оҕолорго таһаарыылардаах Чохоон бастакы сахалыы YouTube канала. Онно мультиктар, биэриилэр оҕолорго анаан таһаарыылар тахсаллар. Ону таһынан биллэн турар атын араас проекттар оҥоробут. Бары социальнай ситимнэргэ баарбыт. Ол курдук Инстаграм гифкаларын оҥорбуппутун 14 мөлүйүөнтэн тахса киһи көрбүт бүгүҥҥү күҥҥэ. Ону таһынан Тикулун татар аҕыс күнүгэр интерактивнай открытка оҥорбуппут бу хотортааҕыта. Ону дьоннор бэйэлэрин аттарын хуруйаллар уонна Оннук курдук уонна туох баар аныгы социальнай ситими сыһыарыылары бартын баһылыырга үлэлиибит. Ол курдук тохсунньу ыйга НВК Саха TikTok страницатын оҥорбуппут. Билигин онно 30 видео бар, үксэ буоллаҕына бэйэбит оҥорбут проекттарбыт. Онно хаамай элбэх көрүүнү Кыайыы күнүн көрсө Феврония Малгина туһунан ролик ылбыта. 303 тыһыынчаттан тахса көрүүлээх. Иккис буоллаҕына тымныы оҕуһун иккис моһо тостуутун туһунан видеоролик. Аҕуһун икки тыһыынчаттан тахса көрүүлээх. Ону үксүн буоллаҕына көрөөччүлэрбит тыһыынча кэриҥэ сурутааччылаахпыт. Олор буоллаҕына Россия атын регионнарыттан сылдьар дьон. Атын регионнарын олохтоохторо. Ону бу Саха сирин олоҕун, үгэһин, игин инник таһаарарбытын наһаа интэриэһиргииллэр эбит. Онон сиэттэрэн диэххэ сөп, биһиги буоллаҕына билигин саҥа проект эмиэ бэлэмнии сылдьабыт. Нууччалыы уонна английскайдыы тылынан тахсар буолуоҕа. Уонна бу атын омук дойдуларыгар, атын регион олохтоохторугар Саха сирин туһунан кэпсиир биэриилэр, маннык таһаарыылар тахсар буолуохтара. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Оччоҕуна биэрии рейтингин даҕаны быһаарыахха сөбөйбүччэ. Холобур, эһиги YouTube каналга таһаардаххытына, холобур, бу биэриини өссө ханнык ыалдьыт кэлбититтэн, төһө элбэх киһи көрбүтүн көстөр аха. Аха, барыта көстөр буолла. Дьон холобур, эһиги инник үөрэтэн туох эрэ көрөр, анализтыыр туохтааххыт дуо? Сайкытыгар иһин баара булуо дьэ холобур дии. Оттон бэйэбит статистикабытын иһин биир маныыбыт көрөбүт буоллаҕа дии. Ону ити интэриэһинэй биэриилэр таҕыстахтарына просмотр элбиир, көрүү элбиир, дьон киириитэ элбиир. Онтон хайдах эрэ үчүгэй биэриилэр таххыбатахтарына, постоянно биир кэм биир буоллаҕына игин кыратык түһэр. Уонна дьыл кэмиттэн эмиэ көрөн түһэр тахсар. Сайын буоллаҕына аҕыйыыр, кыһын элбиир. Аны миэхэ маннык хайааччылара наар холобур Дьулустан да ыйытар буолуохтаахтар. Бу холобур хаҥа күҥҥэ ыалдьыттар кэлэллэр диэн. Уонна бу биэриини мин хаһан эрэ көрүөхпүн баҕарабын. Холобур, хобу билигин көһүннэ уонна бу хаҥа күнү холобур. Эн бэйэҕин. Бүгүн биһиги интернет ситимигэр көрөбүт да бэтэр хассын өйүүн көрөбүт да. Саҥа күн бэйэтэ туспа YouTube каналлаах, онно биэриилэр бары киирэ тураллар. Онон хаһан баҕар көрүөхтэрин сөп. Биһи YouTube каналбыт Утран ВК диэн дии. Утран ВК. Ата сибилигин эһиги то сайтка эмиэ көрүөхүтүн сөп nvkonline.ru итини Яндекс эфирге эмиэ бар бит. Онно чыһылатын хоруйдуҥ даҕаны таххан кэлэр буоллаа дии. Холобур НВК НВК сайтыгар киирдэххинэ онно быһа эфир диэн разделы баттаатаххына онно бу билигин туох буола турара телевидение көстө турар көстө турар. Уонна мобильнай сыһыарыы бар дьарба. Онно умнубуппун, онно үс канал үһүөн көстөллөр, барыта эмиэ прямой эфирынан. Онно сотору биэриилэр эмиэ тахсар буолуохтара запись. Ото барыта интернетке көһөн хаалар куттал баар да чутугар. Оттон барыта интернетке хем биир көспөтө болу дии саныыбын. Телевизор хем биир саастаах дьон көрөр, билэр. Онно отто интернет буоллаҕына бу просто биһиги охватпытын били улаатыннарар диэбит курдук буоллаҕа дии. Телевизорынан эрэ буолбакка аан дойду хайа баҕар муннугуттан көрөллөрүн гына. Екатеринаттан үлэҕитигэр хамнаскытыгар эһиэхэ ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Салгыы саха сатаабатаҕа суоҕу күбүлэгин биһигинниин көрөөрүҥ. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт студияҕа Елизавета Васильева үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Саха Республикатыгар маассабай вакцинация салҕанар. Ил Дархан Айсен Николаев сорудагынан медицинскэй тэрилтэлэр вакцинаны туруорууну тэтимиртилэр. Республика баһылыга эпидемиологическай балаһыанньа тупсубатын, ыалдьааччы ахсаана элбиирин бэлиэтиир. Онтон эпчиттэр этэллэринэн киин куорат быһыы биэрэр пууннарыгар күҥҥэ 100-105 киһи препарат ылар. Онтон биригээдэ аадырыстарынан сырыттаҕына вакциналааччы ахсаана 200 чэкэҕэ чугаһыыр. Биһэтон болон курдук уруккаттан бу карты диэн үлэлии олоробут, вакцинаны биэрэ олоробут. Билигин балаан элбэх партия кэлэринэн сибээстээн таһасса да аҕыс аҕыстан аҕыс аҥаартан киэһэ тоҕуска дылы киэһэ аҕыска дылы үлэлиэхтээхпит. Оттон нэһилиэнньэ 60 бырыһыана бу вакцинациянан биһи барыларын вакцинаны барыларыгар оҥордохпуна бу ыары тохтуохтаах уонна кини бу вирус мутация мутацията барара тохтуохтаах. Ол иһин нэһилиэнньэни этиэтэбит кэлэҥҥит вакцинаны ылаҥҥыт бэйэҕитин уонна бэйэҕит дьонноргутун харыстааҥ ыарахан ыарыттан диэмити. Кэргэмминэн үлэ киирэр дебит. Онно туохтаахтар вакцинированный требованиялаахтар. Аны сөбүлэһэн баран Гам Ковид Вак ыларга туруннубут. Мэҥэ Хаҥаласка Майа поликлиникатыгар улахан нэһилиэнньэлээх нэһилиэктэр амбулаторияларыгар уонна фельдшерскай акушерскай пууннарга коронавирус утары быһыыны биэрэллэр. Майа поликлиникатыгар ыам ыйын 18 күнүгэр эбии 11 тыһыынча доза кэлиэхтээҕин иһитиннэрэллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун нэһилиэнньэтин 70 бырыһыанын хабар сорук турар. Киһи паспорт, полис уонна СНИЛС илдьэ кэлэн анал анкетаны толорон көҥүлүн биэрэн быраасы көрдөрүнэн баран биирдэ прививкалар. Оттон поликлиникаҕа амбулаторияҕа кыайан кэлбэт дьоҥҥо уонна аҕам саастаахтарга эмчиттэр дьиэлэригэр тиийэллэр. Бүгүҥҥү туругунан уопсайа гамковиды 420 киһи ылла. Законченный случайы. Онно 199 киһи бастакы компонентын ылла. Онно өссө Эпивак диэн вакцина бар. Ону 74 киһи законченный случай буолбута. Онно 39-а иккис тугун ылыахтаах, иккиһин кэлиэхтээх. Бу вакцинацияттан дьоннор санааларыгар бу вакцинаны ылан бараммыт хайдах эрэ буолуохпут, ыалдьан хаалыахпыт, инчи саныыллар быһыылаах, оннук буолбатах, бу проверенный вакциналар, ону куттанымыахха наада. Ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын үлэһиттэрэ Орто Халыма оройуонугар муус ааһыытын кэтии хонтуруоллуу көтүөхтэрэ. Быһа холоон бүгүҥҥүттэн саҕалаан бу ый 21 чыһылатыгар диэри Зырянка Орто Халыма учаастакка өрүс эстэрэ сабаҕаланар. Республика өрүстэригэр муус устуутун кэтииргэ күн бүгүн тустаах министерство түөрт суһал бөлөҕө тэриллэн үлэлиир. Манна сэттэ техникалаах түөртүөн сэттэ киһи бар. Үөһээ Халыма оройуонугар Колыма 2 диэн суһал бөлөх номнуо тиийдэ. Ярославскай аатынан музей 17 16 үйэтээҕи Дьокуускай куорат историятын туһунан аудио гиды оҥордо. Дьон бу сыһыарыыны Easy Travel диэн интернет платформаттан хачайдаан киин куорат уулуссаларынан хаама сылдьан историяны кытта билсиэн сөп. Аудио гиды Ярославскай аатынан музей тиэргэниттэн саҕалаан анал картанан ыйдаран туһаныахха сөп. Балтараа чаас устата ким баҕалаах тоҕус сиринэн ол эбэтэр музей, Ленин проспега уонна Залог диэкинэн күүлэйдиир кыахтаах. Историяны билиһиннэрэр аудионы нуучча театрын артыыһа Иван Мишагин урукку Саха острогун үлэһитэ Андрей Новгородов аатыттан ааҕыаҕа. Сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, эфиргэ көрсүөххэ диэри. Өссө биирдэ үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо, билигин биһиги олус наадалаах теманы кэпсэтиэхпит. Онон баһаалыста ыйытыыларгытын бу нүөмэргэ биэриҥ. 8 94 279 22 62 нүөмэргэ эһиги ыйытыыларгытын биһиги быһа эфиргэ хайаан даҕаны этиэхпит. Бүгүн пульмонолог быраас күнэ. Манан сиэттэрэн биһиги дьэ бырааһы ыҥыран олоробут. Саха Республикатын Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин сүрүн пульмонолога, медицина билимин хандьыдаата Аграфена Николаевна Аргунова бүгүн биһиги сарсыардааҥҥы студиябыт ыалдьыта. Аграфена Николаевна, эйигин бүгүҥҥү идэлээх бырааһынньыккынан эҕэрдэлиибин, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Сөп, дьэ бу пульмонолог диэн дьэ туох хоро хоро хотторутун буккуллар буолуох. Тыҥа эрэ өттө дуу, киһи ис бу тыынар өттүтэ эйгэтэ барыта буолуохтаах да? Пульмонолог диэн латинскай тылтан пульма, тыҥа диэн. Ону буола пульмонолог бу специалист буоллаҕына ити туохтан не специфическай тыҥа ыарыылара, бронха ыарыылара диэн. Ол аата түбүркүлүөстэн уонна рактан атын тыҥа бронха ыарыытын барытын эмтиир. Холобура, ол вирус буолуон сөп, туоҕа биричиинэтэ бактерия буолуон сөп, бактерия элбэх баҕайы туоҕа профессиональнай ыарыылар ити химическай лабораториялар сир анныгар үлэлиир ити холобура шахтердар иҥин. Итидик араас уонна наһаа элбэх тыҥа аҥардас вообще организм целое государство буолла. Туспа холобура сүрэх, туспа тыҥа диэн буолбатах. Наһаа элбэхтик холобура сүрэх ыарыыта тыҥаҕа охсор, сүһүөх ыарыыта тыҥаҕа охсуон сөп. Быар, бүөр ыарыылара эмиэ тыҥаҕа охсоллор. Ол иһин пульмонолог диэн в принципе терапевт буолла. Барытын уопсай көрүөхтээх. Бары өттүнэн. Бары өттүнэн. Аны туран тыҥа мыадьарын мен хантан билэбин. Холобура онно хорохтор этэллэр диэ. Баран ити кыты түһэрэ кутталлаах олох улахан охсууну ылар үһү бараннар дьон куттананнар түспэттэр даҕаны. Ити билиҥҥи дьаҥ кэмигэр били кытыга түстэхпинэ ол доруобуйабар улахан охсууну ылабыт диэн этэллэр. Аны ньиэрбэтэ хуох буоллата, биллибэт буоллата. Облучение диэн. Тыҥа буоллаҕына, оттон олох борустуой туохтара диэн сөтөл, уонна буоллаҕына аҕылааһын. Ордук самай элбэхтик туохта одышка. Ага, одышка уонна сөтөл. Ити холобура бастакы туохтан или ити аллергияңын болла холобура ытырдан, хайда эрэ маннык кыараан хаалар туохтыыллара, тыыналлара эҥин. Ити дигинэн биллэллэр. Ото компьютернай томографияҕа, конечно, олох быраас эрэ эттэҕинэ баран түһүөхтээх. Улахан болла охсуута, облучениета. Ол иһин боллаҕына обязательно... Бэйэҥ ыарыйдым быһылаах диигин баран платно баран Ох, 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 оннук диэн олох ох булуохтаах. Астматиктар олох түһүмүөхтэрин наада. Астматиктар киэннэр улахан тохтуулар иини биэрбэт. Антон хылга түһү хайдаҕа эмиэ холбура хылга биирдэр түһүөхтээххин дэнэллэр холбура результапы хүтэрэн испит буллахпына мен иккистээн баран түһэбин да холбура биир. Фылгы холобура хуох билигин боллаҕына Минздрав наһаа үчүгэй программаны киллэрэн олорор. Холобура хайа баҕарар балыыһаҕа олорон мен ханна киирбит киһи туоҕун Архимед диэн ханна киирбит даже улуустарынан ханна киирбит киһи киэнин сразу Архимед программа көстөн кэлэр. Туох бар бу республика үрдүнэн. Архив курдук компьютерга ол программа иһигэр бар. Ол иһин хайдах да сүттэҕинэ кистээн түһэр диэн хуох. Ото кистээн түһэр Фылгы түһүөххэ сөп. Цифровой түһүөххэ сөп. Аны туран дьэ тыҥаны хайдах дьарыктыыбыт диэ манна олус элбэх биһиэхэ ыйытыылар да киирээччилэр һэп. Оннук быраастан ыраргыт эбитэ буолар билигин холобур дьаҥ кэмин кэнниттэн дьоннор ити реабилитация аһаллар диэ. Аха кэнники буолла хадара наһаа хылайар ити ыарыы кэнниттэн наһаа хылайар буолан хаалабыт. Биле тыынарбытыгар наһаа мэһэйдиир да дииллэр. Ону биһи хайдах бөҕөргөтөбүт онтукайбытын диэн ыйыталлар. Самый үчүгэй туох дыхательная гимнастика буолла реабилитацияҕа ол хаамыы. Улахан маннык силовой туохтарын гыммакка, особенно эти хамсык бу ковид кэнниттэн улахан олох ыарахан туохтары дыхательная гимнастика оҥоһуллуохтаах. Бу билигин сылыйда, ол иһин буолана киһи хамнаныахтаах. Аргыый аҕайдык ити билигин скандинавскай хаамыы, дачаҕа үлэлээһин, ити барыта дыхательная гимнастика. То есть киһи бэйэтэ көрөн улаханнык аҕылаабат, сүрэҕин тэбиитэ үрдээбэт, кемпеннэн киһи хамсаныахтаах. Ол аата дыхательная гимнастика диэн. Пульмонолог быраас холбура улуустарга аҕыйах дииллэр, сүрүннээн илин эҥэр онно майаҕа төһө баалларый диэн ыйыталлар. Тоҕо хоҕуй Улуустарынан улуустарга? хааччыллыы хайдаҕый? Аха, эбэтэр кэлэн көрөҕөт дуо дииллэр. Пульмонолог биһиэхэ хайа да Россия регионугар маннык элбэх пульмонолог биһиэхэ суох. Биһиэхэ 60 пульмонолог бэлэмнэнэн олорор. Ото биһи климаппытыгар Да, оҕуох терапевтар холобура икки специальностара, олох элбэх терапевтар икки специальностара пульмонолог. Только проблемата диэн эмиэ хайдах диэххэ үһүбүй. Холобура российской Минздрав России туоҕунан туоҕунан прикаһынан квотаннан аҕыс тыһыынча эн туоххар поликлиникаҕар медицинскай организацияҕар аҕыс тыһыынча нэһилиэнньэ прикрепленный эрэ буолла пульмонолог ставка таһыллар. Ол иһин буана биһиэхэ даже районнарбытыгар хорох сирдэргэ иккилэрэ тыһыынча дии нэһилиэнньэ. Манна буоллаҕына икки эрэ поликлиника онно сөп түбэһэр. Первая поликлиника уонна үс медицинский центр города Якутска уонна үһүс поликлиника. Итилэргэ эрэ пульмонолог аһыллар туохтаах. А так хуох Манна ыйыталлар, күнү быһа ити маска кэтэбит итиннэ буллаҕына бэйэбит же бактериябытынан тыынабыт, ити хайдаҕый тыҥаҕа охсуулааҕа буолуо дии дииллэр. Иккилии час буола-буола ол иһин маска уларытыллыахтаах. Онтон бэйэлэрэ тигиллибит маскалара буоллаҕына эмиэ оннук же уларытыллыахтаах, сууллуохтаах уонна өтүүктэниэхтээх. Икки эрэ час. Таһырдьа, таһырдьа элбэх киһи маннык алтыһан турбат буоллаххына масканы олох кэтиллиэ суохтаах. Киһи салгына саамай үчүгэй тыҥаҕа салгын уонна хамнаныы. Онтон ордук туохта реабилитация наадата Аха, иннин ала бу ковидтаан бараммын сүүрүөхпүн сөп да бэтэр хаамыы эрэ дуу диибит. Аргыый аҕайдык, тиэмпэттэн аргыый аҕайдык урукку сүүрэр буолан нуорматыгар киириэн сөп бөҕө буоллаа диэн. Оҕо астмалаах буоллаҕына ханна көрдөрөн сөбүй? Детскай аллерголог бастаан астма холобура аллергияттан хаалынар буолла, аллергологтан саҕаланы саҕалыахха наада. Эти астма диэн онтон аллергическай ыарыы буолар буоллаа дии билиҥҥи холобур Аҥардас аллергическай буолбатах, инфекционнай диэн эмиэ бар. Холобура киһи манна бактериятын постоянно олохсуйар улахан били бактерия туоҕа улаатар кэмигэр ол эмиэ туохтуон провоцируйдуон эмиэ. Ол иһин ити лордарынан иһин мазок из зева носа бак посев мокрот иҥин диэн оҥоһуллаллар. Оттон аны булааны маннык диэн бааллар дии холобура табахтыыр дьон үрдэхтэринэ буллаҕына били банна баар мустубут куһаҕан туох силлэрэ силлэрэ барыта олох били тахан кэлэр диэн хайдаҕай итиннэ? Ити улахан логический оннуга суох. Оттон сүүрэр дьоннор сүүрүөхтэрин наада, тука лучше табаҕы быраҕар. Чөл олоҕу тутуһан олоруохха наада буолуо. Себоното билигин эйигин биир идэлээхтэриҥ эмиэ көрөлөр буолуохтаахтар, онон эҕэрдэҕин тириэрдэриҥ буоллар Аграфена Николаевна. Биир идэлээхтэрим пульмонологтар бар. Бу ыарахан кэмҥэ наһаа үчүгэйдик олох үрдээх достойно үчүгэй баайты үллээттэр ол иһин бастатан туран олох махталбын тиэрдэбин. Тоҕо диэтэргин буоллаҕына кинилэр ол ити этерим курдук пульмонолог диэн бастакыттан терапевт ол иһин наһаа үчүгэйдик системно көрөн. Холобура бу хамсык кэмигэр ити компьютер эрэ тыҥан ылар буолла. Оны биһи пульмонологтарбыт тыҥан эрэ буолбатах ити бу коронавирус туох баар органнары барытын тиийдик тыҥа курдук туохтыыр. Ону барытын кинер системно көрөннөр наһаа үчүгэйдик. Ол иһин барҕа махталбын тиэрдэбин, самое главное доруобай буоллуннар, бэйэлэрэ ыалдьыбатыннар уонна олох бу профессиональнай туохтара өссө үрдүү чэчири кыайыыларгыт иннигитигэр ситиһиилэргит аттыгар буоллун диэн биир идэлээхтэрбэр баҕа санаам. Онно Аграфена Николаевнаҕа манна эйиэхэ эмиэ олус элбэх эҕэрдэ тиэрдибиттэр, эйиэхэ эмтэммиппит, улахан барҕа махтал, олох үчүгэйдик, үрдээх үчүгэйдик быһаарар, бэйэтэ психолог курдук диэн манна эмиэ барҕа махтал тылларын тириэрдэллэр эбит. Онон идэлээх күҥүнэн эйигинэн сирэйдэнэн бука бары быраастары, үрүҥ халааттаах аанньалар билиҥҥи кэмҥэ оттон хаамай ыарахан кэмҥэ үлэлии сылдьаҕыт, онон эйиэхэ эмиэ барҕа махталбытын тириэрдэбит. Эн ыалдьытаабыккытыгар махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Сээп, ота билигин күндү көрөөччүлэрбит салгыы кэлэр сюжеты көрүөххэ. Сюжеппит аата «Пианино» е. Үтүө ахсарынан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги бу Татьяна Фонская кэллибит. Кини музыканнар дьиэлэригэр фортепианоҕа преподаватель буолар. Хайа. Ха, чэ, бэлэммин, олох тарбахтарбын эччийдим. Таня, бу фортепианоҕа билигин мин холобура ыллым даҕаны ньохпун хөп дуу, эбэтэр хайаан даҕаны кыра эрдэхпиттэн хаҕылыахтаах этим дуу? Хайдаҕый? Онтон Дьигинэн дьон бары баҕар ынньык ханыыра буолуо. Улахан киһи уже хатаан үөрэммэт, наар кырырдаххыттан биэриэхтээххин. Холобура, музыкальнай школаларга алта хассартан ылаллар дии. Алта сэттэ хассартан. Ол гынан баран мин ымыттыһан Онон хас биирдии киһигин биир бэйэтэ сөбүлээн истэр матыыптаах буолуохтаах. Мин эмиэ эйиэхэ биир матыыппын аҕаллым, билин иһитиэм һэп. Төһө ону хатыахпын баҕарабын. Онон эрэ тоһоҕойуттум. Иһиттэ. Табыллан хөптө. Оттон бу иһин биллэр хоҕус эрэ дии. Ханнык эрэ киинэҕэ эн тыһаабыта баһылаах. Оттон иһиттэххэ хин судургу хоҕус. Ата яха судургу. Ата миэхэ судургу. Ата аан бастаан хаҥалааччы киһи хаттан хин устук хоҕус болар уолу. Ча, бороболуйха онда боллар дии. Так, ан бастан биһи хим бир үөрдэн хаҥалаабаппыт. Бастан инструмент иннигэр хайдах олорорго үөрэнэбит. Биһи атахпыт маннык буолбат. Эн олорорун курдук, аха. Маннык да олорбоппут, маннык да олорбоппут. Көнөтүк, хэп, көхсүбүт эмиэ көнө. Оонньуурга бу манан пространство баар буолуохтаах. Маннык гынан баран оонньообоппут. Аха, аха. Биэн сутуруккутун тутара. Уонна ол үрдүр илиибитин урдубут. Илиибит маннык курдук буолар. Манна уурдахха. Иһигэр сутурук баарын курдук. Аха. Хатаатахха маннык оонньообоппут, маннык хатаран баран оонньообоппут, маннык иин оонньообоппут. Аха, маннык буолар. Маттаһаҥалахан. Аха. Өссө биирдэ маттаһаҥаттан. Бодьор. Бүттэ де бастакы предложение диэххэ Талбыт матыыбын бэрирдик оҕусти. Уонна бу манна курдук мелодиялаах. Аха. Мин бу диэки олордум. Онно уҥа диибинэн. Аха. Хаҥас илиитин мин оонньуум пока что. Чара, бороболакка хайдах баарынан хин оттон каһалынныбыт хин балай да время барда ди. Чара. Так, раз, два, три. Дии, хин киһи күн аайы бириэмэ анаатаҕына, нэдиэлэҕэ даҕаны биирдэ холобура, дьарыктаннаҕына хин хатын хэпэбиттии. Хатын хэпэбит, Хатын бэйэ олох синтезаторга баһык мунна дьарыктаныах маҕардын дии. Хаан баҕарар, талаан хоох иннин ботах, слух хоох индиллэр, хорохтор үөрэнээччилэр кэлэллэр буллаҕа дьаһаастаахтар игин. Ону мин кырардахпына механик диэбиттэрэ, ону оҕо ылынымтыа буллаҕа. Ол иһин олохторун тухары өйдөөн хаалаллар, уонна мин хаһан да хайыам хоҕо дии саныыллар. Уонна боруобалаан көрөрүм дуу диэн кэлэн бараннаран аһатыыллар. Ол иһин хаһан даҕаны хойут буотах. Күндү көрөөччүлэрбит суолга сэрэхтээх буолуҥ диэн темаҕа биһиэхэ суолга сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекциятын пропагандаҕа инспектора Анна Жагусова бүгүн хастарда ыалдьыттыыр. Үтүө хастарданан. Анна үтүө хастарда. Пелагея үтүө хастарданан, Дьулус үтүө сарсарданан, үтүө сарсарданан күндү саҥа күн көрөөччүлэрэ. Бүгүҥҥү рубрикаҕа икки көлүөһэлээх тимир көллөр, ол мотоциклистар уонна биир-икки киһи туспа бэйэтэ айынныыр тэриллэрин туһунан ол эбэтэр моноколеса, сигвеи, электрические самокаты уонна гироскутеры туһунан кэпсиэм. Дьэ күнтэн күн аайы таһырдьа сылыйан эрэр, ол иһин өрөспүүбүлүкэбит суолларыгар элбэх мотоциклистар тахсан эрэллэр, ону кытта кинилэр кыттыылаах быһылааннар таһыма эмиэ үрдээн эрэр. Биричиинэлэрин ылан көрдөххө, үксүн бу мотоциклистар ирдэнэр А категорията суох, ол эбэтэр автошколаҕа анал үөрэх ааспакка, ГИБДД подразделениетыгар экзамен туттарбакка, именно бу ол эбэтэр бырааба суох айанныы сылдьан урууларын сатаан туппаккалар быһылааҥҥа түбэһэллэр. Чуолаан бу оттон республика улуустарыгар бу элбэх оскуола үөрэнээччилэрэ биллэрин курдук оттон толору уонаҕа саастарын туола илик буоланнар сатаан ГИБДД подразделениеттан сопр удостоверениеттан ылбаккалар айынныыллар. Онон бу республикабыт улуустарыгар хомутулааҕа диэн мотошлем кэппэттэр, ирдэнэр харыстыыр, экипировка, ол эбэтэр бу илиилэрин, атахтарын харастыыр наколенники, налокотники кэппэккэлэр айныы сылдьаннар быһылааҥҥа түбэһэннэр улахан эчэйиини ылаллар. Онуттан иккиһинэн диэн массыына суоппардара билигин бу үчүдүк өйдүүлүктэр, үөрэнэликтэр быһылаах бу билигин мотоциклистар суолга элбээтилэр. Ол иһин өйдөөн көрбөккөлөр, зеркалларын көрбөккөлөр быһылааннар тахсаллар. Санатан эттэххэ, МА категория 16 саастартан ылыахтарын сөп. Бу лаанан мотоцикллар 125 кубическай хантыметртан үһэ объемнаах двигателлээх мотоцикллар киирсэллэр. А1 категорияҕа биохонтон 125 кубическай сантиметр элбэх объемнаах двигателлээх мотоцикллар киирсэллэр. Онон бүтэһигинэн М категория М категория 16 саастарыттан ылыахтарын сөп. Манна мопедтар, скутердар, мокиктар киирсэллэр. Ол эбэтэр 5 кубическай сантиметртан элбэх буолуохтаах бу кинилэр объемнара. Онон бүтэһик сылларга бу эппитим курдук Сигвей, моноколеса, чуолаан бу центрга элбэх баҕайы оҕолор, эдэр ыччаттар айныы сылдьар буолаллар, бэйэлэрэ да атылаһаллар, оннуттан прокатка даҕаны элбэх бар. Билигин отто суол быраабылатыгар инник тэриллэринэн айынныыр дьоннор туспа категорияҕа эссе суохтар. Ол эрэн бу билигин үһэ Россия үрдүнэн федеральный уровень үрдүнэн билигин итини толкуйдуу сылдьалар, ол сотору кэминэн уларыйы киирэрэ боло. Билигин кинилэр сатыы сылдьааччылар курдук ааҕылаллар, ол иһин сатыы сылдьааччыларга ирдэнэр быраабылалары бартын тутуһуохтаахтар. Сигвей, моноколеса, электросамокаты, гироскутер ыыталга анал харыстыыр шлем бар болуохтаах, налокотники, наколенники, өскөтүн бу айнаан иһэн охтуу, охтор охтуу боллагынан кыра улаханнык эчэйбэк курдук. Пешеходтар сылдьар миэстэлэринэн айынныахтаахтар, ол эбэтэр пешеходные дорожки, эбэтэр тротуарынан, уонна бу сатыы сылдьааччыларга мэһэй буолуо суохтаахтар. Куттала суох оскуораһы тутуһуохха наада, тохтуурга бытааннык уонна сэрэнник тохтуохха наада. Харсыһыы буолбатын туһугар атын дьоннор, атын бу тутуулар, маллар, тэриллэр кэрдэлэрин дистанцияларын тутуһуохтаахтар хайаан даҕаны. Инник тэриллэр тэриллэринэн айныы сылдьан улахан скоростной эбэтэр бу тимир көлөр айныыр суолларыгар тахсаллара бобуллар. Аһыы утах иһэн баран уонна бу киһи болҕомтотун, хамсаныытын бытаардар, намтатар препараттары сиэн иһэн баран эмиэ айныылара бобуллар. Ол таһынан айныы сылдьан мобильный телефон туттар, гаджеты, оннуттан наушниктаах музыка истэр эмиэ истэллэрэ оччотоһуох тоҕо диэн бу звуковой сигнал иин биэрдэхтэринэн холобур велосипедисттэр еген оччоҕуна истибэккэлэр эмиэ быһылаан буолуон сөп. Бу тэриллэр электрическэй двигателлээх эрээри үрдүк мощностаах улахан оскуораһы ылыахтарын сөп эрээри өйдөөн көрөргүт болу үксүн бу оскуола оҕолоро илдьэ сылдьар буолаллар. Ол иһин төрөппүттэргэ этиэм этэ, бу маннык билиҥҥи тэриллэри ылан биэрбит буоллаххытынан хайаан даҕаны экипировканнан, шлемынан хааччыйын, оҕолоргутур суол быраабылатын өрүүтүн санатын, ханан, хайдах айныахтааҕын, онуттан улахан дьон үүнэн эрэр көлүөнэҕэ холобур буоларгытын умнуман. Онуттан боһотору уже аҕыйах күнүнэн биир-икки неделяна каникуллар саҕаланаллар, уһулен бары суол кыттыылаахтаргар, төрөппүттэргэр, суоппардарга саната этибит, оҕолоргутур хайана сантын, биллерин курдук оҕолор хим бир дьиэлэргэр, баччахылаас күннэргэ олору суохтара. Мех манан иһитинэрим бүттэ. Анна иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Чахчы даҕаны бу өрөбүллэргэ уулсаҕа мин наһаа элбэҕинники бэлиэтии көрдүм. Ити улахан мотороллер курдук улахан мопедтар батарыйаннан бараллар, олох түргэнник наһаа элбэхтэнник айанныылларын. Самокаттар бааллар, самокаттар бааллар, электробайттар бар Ну, хорох дьон мэһэйдэтэллэр да кытта эбит эти маннык бараннан баран хааман иһэллэригэр. Онтон төрөппүттэр болҕомтолоох буолуҥ, оҕолор эмиэ ити эппитин курдук наушниктаргытын иин устаҥҥыт суолга иискэ болҕомтолоох буолуҥ. Анна махтанабыт эйиэхэ. Саха сирэ сүрбэ сыл хүрбэ биири сүйэҕэ рубрикабытын биһэһиэхэ халгыыбыт. Бу үйэҕэ сүрбэ сыл иһигэр туох ситиһиилээхпитин, республика олоҕо дьаһаҕа төһө уларыйбытын күн аайы эһиэхэнэн сырдатабыт. Бу нэдиэлэҕэ дьарыктаах буолуу, хамнас, социальнай өйөбүллэр туһунан эһиэхэнэн кэпсиибит. Хас биирдии үлэ сыаналаныахтаах, хамнас кээмэйэ бу сүрбэ сыл иһигэр төһө уларыйда? Салгыы бу туһунан көрүөҕүн. Спасибо. Саха сиригэр бу сүүрбэ сыл иһигэр орто хамнас 16 төгүл үрдээтэ. 2 тыһыынча сыллаахха хамнас ортотунан 4 539 солкуобайга тэҥэбит буоллаҕына, билигин 73 тыһыынчаттан тахса солкуобай диэн идэлээхтэр бэлиэтииллэр. Биллэн турар, хамнас кээмэйэ экономическай салаатыттан улахан тутулуктаах. Ол курдук саамай үрдүк хамнастаахтар алмаас, көмүс хостооччулар буолаллар. Онтон иккис миэстэҕэ ньиэп, газ хостооччулар хамнастара киирэр. Салгыы чох хостооччулар, химическая промышленность, металлургия уонна гражданская авиация үлэһиттерин хамнаһа буолар. Онтон Саха сирин тыа хаһаайыстыбатын салаатын хамнаһа Россия киин регионуттан үрдүк диэн бэлиэтииллэр. Өссө биирдэ бука бары көрөөччүлэрбитигэр истиҥ, төлөннөөх, эҕэрдэ буоллун. Биһиэхэ оттон илдьиттэрбит кэлэллэр, бүгүн биһиги кэпсэтэр темабытын эһиэхэ өссө биирдэ санатабыт. Ханнык баар киһиэхэ ханнык эрэ нэдиэлэ күнэ быдан чугас уонна табыллар күннэрдээх буолар. Сэ онно холобур дьон этэллэр нэдиэлэ ортотун хэрэдэни хөбүлүүбүн дииллэр, хорохтор үлэн дэлте бүтэн эрэр бээтинсэни ордоробун диэн этэллэр. Оттон эйиэхэ күндү көрөөччү хайдаҕый? Маныха илдьиттэр бааллар дии Дьулус. Биһиги бээтинсэ диэн группалаахпыт, түмсэммит, нэдиэлэтээҕи сонуммутун кэпсэтэн, күлсэн, салсан, остуол тыла олорон чэй иһэн, хаартылаан аралдьыйар күммүт. Үчүгэй да, хомолтолоох да күннэргэ бииргэ түмсэр бээтинсэ түгэнинэн туһанан пирибиэт тиэрдэбин диэбиттэр. Наһаа үчүгэй бээтинсэ диэн баар. Анаан-минээн бөлөх баар эбиттам, ти WhatsApp-ка дии. Дорооболоруҥ үтүө үүммүт сарсыарданан мин нэдиэлэ бастакы күнүн сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххэ, дөкүмүөн игин хомуйсарбын, сүүрэрбин олус астынабын диэн манна суруйаллар. Мин биир бэйэм бээтинсэни сөбүлээбэппин. Тоҕо булуй? Холобура киһи буллаҕына ханна наадаҕа сылдьар буоллаҕына, холобура хасын кэлэр диэбэккэ, бэнидиэнньиккэ кэлэр дииллэр. Холобура балыһаҕа буоллун да, атын социальнай сирдэргэ. Аха, ото инни дьоҥҥо оттон араастаах буолар буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй биэрии киһи көрө-истэ олоруох курдук үлэбэр хойутаары гынным диэбит. Оо, үлэҕэр хойутаама күндү көрөөччү. Эн билигин буоллаҕына ханна эрэ бараары сылдьар буоллаххына биһиги сыһыарыылаахпыт ээ суотабайбытыгар дии. Аха, App Store-тан уонна Play Market-тан эһиги НВК Саха диэн сыһыарыыны хачайдыыгыт сөп. Онно буллаҕына биһиги каналбыт НВК-ны Якутия Хүрбэтүт уонна Маман каналы көрөҕүт. Оннук, онон үлэҕитигэр олох хойутаамаҥ. Сөп, билигин биһиги салгыы кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт.